А вот и инстинктивно, и цхьа уклад дуй жизненный, вот и ца хуьлу-кх вай. То есть только вайн передать динарг дац. Вай хьалха дӀабаханарш бац, церан иштта хьан чудиллинарг бен ца хуьлу вай. Хьо Ӏама а веш, иштта неделя гайта а гойтуш. И вот цундела, по всей видимости, адам, вот и вообще, и животный мир, из изучать деш, дуккха а цаьргара хӀумаш хьаийдинчух тера ду-кх иштта. Царна тӀехь наблюдать деш, да? Церан амалли, церан хӀу леладо. Цхьана агӀор, короче, цхьана агӀор хьаийца ма дезий, цхьана человек, чтобы знать это. ХӀунда, тахана вай, ас то первый раз ас кху чу волуш, ас цхьа дискуссия яра, хьанал вуй, нахчий, олий, дӀа уллакх, со нахчий вуй, али. А хьавийца хьо мила ву, мичара хьаваьлла ву, хьаала, бух боцург, я не считаю его нахчим, хьо бакъ деза. Хетий, тӀебаьхкина дукха бу-кх вайна. Хила а хилла, уьш хӀунза а бу, уьш всю жизнь хилла а бу. ХӀунда шайн нахчий бу, я, дӀа Ӏаш ма буй уьш юха. А тахана хьабийца бух боцург, я считаю его, тӀевеана стаг хета суна, милла вала, са вала, кхиорг вала. Дискуссеш хуьлу ховша разный массайра. Дика тӀе хир ду. Иштта и вай дай я, по всей видимости, и берзло яц, церан уьш изучать еш, церан как бы лелари, церан. А гой, вай нах буй, вай именно нахчий буй, коренной, хьало ламаз Ӏийна нах. ХӀунда сан да воккха саг хилла, воккха да велча, вел дукха ха, да, гешт 14-м году, да, какой 9-м году велар иза? То 26-го года вар иза. Ша, короче говоря, хӀунда цунна, цо хьааьлла доцург, суна хов ма дац, а родительш хьаолуш история ю-кх иза. И ты сам начинай, я эту историю, короче, свою, короче говоря, досконально дерг ца хаьа суна, ну, я знаю уже, мичахь ду, сай бух мичахь бу, сай, короче, корень мичахь ю, дерг ю ма, аса хӀуманна хьежаш даьхна ас, а. ХӀора, ну, цхьа хӀума заметина ас, кешнаш дала хан ю меттиг е. Со кешнаш тӀе кхаьчча, цига цхьа вай ламаз, вай долчара. Начале, алло, какие-то года, я не знаю, это были. Хила кешнаш дац, цу тӀе, короче, Ӏарбой мотт вообще бацарх. Только одни свастики были. Кхетий? А и потом хьавош, хьавош, уже, говорю, кешнаш уже в начале, уже в конце хьавош. Вот тогда начинался уже арабский язык идёт уже. ДӀабоьхкина нах буй, Ӏарбой мотт яздина дара уже. Я думал, я не знаю, может, раньше вай бусурба хиллийта, что-то у меня сомнение есть на это. Язычник хиллийта, что со в то время. Да, иштта. Суна хьалха притянуть дан гӀерташ, аса дукха хӀума леладора иштта вай, даиман бусалба хилла туда-сюда. Ну, ахь цхьа непредвзято, ни в ту, ни в другую сторону, иштта хӀума, муха эр ду, изучать дича, тӀаккха цхьацца долу хӀума гучудолу хьуна, что там. Ну, хьуна, уже хьо тӀекхаьчча, хӀума де гама гой хьуна, прям кеш ду хьуна лаьтташ, чурт ду хьалдоьху, цу тӀе йина свастика ю, там цхьа рисунок ю, иштта цхьа кхин хӀума ю, кхин хӀума ю. И ты смотришь, потом дальше идёшь, ты видишь уже арабский. Уже мысленно уже ты видишь, что до этих пор они не знали ни арабский, значит, бусурба ца олу сетах. А потом уже начали, короче, уже дин чу дин хет ду сан само. Значит, вайна именно нахчина, хи дальше, сунца мац эца, дин ти, хьун ба диза, какие года. Да, иштта оха къийса то шу дуьйлаш, оук политики из волар ца, короче, само, Яндербиев бехке ва, важ вух, важ бехке ва. Это в прошлом, а ду, кого винить сейчас, это смысл какой, вот я не могу понять. Надо нынешний ох хен. Иза, хьажал, иза важно, ма дуй вайн. Не зная будущего, как, прошлого, ты, короче, рискуешь его повторить. Ну, иза ду, историю ховш, вот, и тоже, ты, если понятно. Ну, и со цу хьалхийнух, вот я вырос там, кхетий? С 94-го года, с 31 декабря, короче, со хьалхийнух цига. И я всю жизнь там прожил. Оцу Нохчийчу. Я знаю, и ерриге политика, сон хьалха дӀаяьлла сан жизнь ю-кх и политика, цига Ленинага, цига хиллаша, цига муха дара, хӀунца муха ду, хӀунца цига даже Ӏаш а вац, цига мел чӀогӀа хаза далахь, со Ӏеца лес, я оттуда ушёл. Я ХӀинца ахь, жим хьалхо хьахийна долу вай шин тема дара. Чарч тӀехь вай дӀаяздинаги, петроглифши. Уьш, вай дӀабохийначул тӀаьхьа, царех некъаш ма дина гӀаьскхаша? Дина. Чу, некъаш вай, дай. Нестеровский, Ингушетия, школа ю, фундамент йоьттина цунах. Чурташ. Да, да. Иза цигахь, представь, цара и цигахь оцу некъаш деш, короче, оцу лаьттах дуьхкинарш, цигахь мел дукха хир ду уьш, цхьа, ещё древнее, цхьа, тӀаьхьа ца хуьлу. Ца кхета, хӀунда аьлча вай истори хайца мегий ма дац, нохчий хан ма ца хаьа. Цара истори дӀаяккхеш. Да, ну, са, просто я когда оцу гӀаьскхаша цара рыла яц, цаьрга хьоьжуш, иштта цхьа чё нервничать до ас, когда вот эти звери, да, там вообще бесчеловечные, без вообще там каких-либо, бездуховные, безнравственные, короче, ГӀаьскхий. Да, вот этот мусор, когда садится и пытается выглядеть, знаешь, там, интеллигенцией, цхьа костюмаш хачи ду, цхьа хӀун дина, вот там права человека нарушили, вон там, короче, где-то памятники архитектуры, культуры, короче, истребили, вандалы, вандализм бохуш. Цхьа и хӀумаш цара юьйцуш хенахь, бра, церан и муцӀарш яц, иштта харц луьйш йолу дуй. Вообще, шай абсолютно шайна соответствовать деш доцуш долу, шайх цхьа тарделла тхайш дац? О, да, шен ден дакъа хан да. Иш безачу да, шен ден дакъа хан да. Он милла вала, са вала. Царна просто дукха болуш шен, короче говоря, они думают, а, изи, важи. ГӀаьскхий, вай дийш, цара просто так, чеченцы, нам Чечня нужна без чеченца, я просто так, я хӀума дац. Это люди, они планы строят. ХӀунца, ау, хьалеш зданияш, ау, ха, къематди. Цхьа нохчи вац чу вехаш. Я чу ваха ца вахийта, это разговоры. Пусто лаьтташ хьалайна, хӀунца. Шхьанеш хӀума со асан шхьан. Вали чу масна. Еш, шайн дӀа а лаьцна, Ӏаш бу хеш. Нохчий тӀетаӀош вара, Европа мел дӀасабахана нохчий. О, хӀума ца дан вовшахкхийта деза, о, дӀа дан деза. Цхьа Ӏамо ни хрена дан дац, дан ловша а бац. Атта ма ду. Моя хата с края, дӀа и атта ма ду. Иштта хьал ду, жизнь хир вай иштта. Кхин саг вац хьан юкъе вогӀуш. Да, потянуться дийр ду, хӀара хӀинца латин яц цо. Да, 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 да. И цхьа тӀехь тиллина. ШолгӀа микъ жизни ох тик чо саг сан къамел дина вац, он бала беза. Я цӀа и хӀу ду хайна. Кху чу тиллинешка этош беш, шайн тӀехь чу бохур бу хӀинца йина. Иш, чӀогӀа баш вуй иштта. Иш, ба мичара бу те? Мичара бевлла те ба? Да, вон, ца, асан, ох чу Ӏахойшин, короче говоря, супермен. Шу деш, на слова Лев Толстой, на деле олуш дара, моржовый олуш. Иштта бу кхераш. Да. Дукха гина суна яра, Ӏалелай. Цхьа 10 шу чу ваьлла даьккхина ас кхаьнда, ох, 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 бля, ох, ох, хаьрах царна, бля, ох, керт царна дов латтош. Суна дукха йойзина яраш, бала дича. МостагӀа ву, короче, шайца мостагӀа лелош чохь, короче, чу волла веза, Украине, Ӏуьйранна тӀом болабелла, шолгӀачу дийнахь чу велларх ца ваха ваьлла. Иштта хьал. Амин. Царна кӀезиг вешар со чу валаран. Дам дац сан. Иштта нах бу хир, керста везаш, керста ву хир, вера вац. Ало бухе беш, вай баш, дам долуш нах ма бац, цар лелош ма дерги, керста лелош дерги. Иш бу пока. Вай, короче говоря, кердана ду пока царна. Иншаллах, Дала мукъалахь. Каждый 100 лет цхьаъ волуш вайн, дукха ца иза цхьаъ ваьггу, хьалхавала цхьаъ хилча. ТӀаьхьа саг каравар, хьалхавала саг ца каравар. КъонахӀий дӀабойла, хӀаллакбира цара. Со связи дӀавала мега, шуна со связи дика яц, если чё, дӀавой хьа. Мегар ду. Со новкъа воьдучу просто цундела машен чу, хӀумхи дӀаеллаш, дӀавеллаш. Иштта хьал ду-кх. Так, хьан чу дуьйлу спикерш? Давай, аша, со пока ара волуш, къамел тӀехь чу ваьгуш, со эфире хуьлда дика дуй? Мегар ду, давай. Давай, ассаламу алейкум. Маршалла. Всё, всё, пока. Так. Пока тишина ю, спикерш. ХӀинца цхьа жаркий тема дӀайолаелча дац, ша-ша, короче, юкъа кхоссалаш. И массеран микрофонаш иштта дӀаекъа гӀерташ воллуш хила веза кху чохь. Так. Вот берзалой тема интересная. Берза всё равно эмал яц. Оцунна тӀехь наблюдать деш. ХӀинца как они выживают, иштта. И Ӏамадинчух тера ду-кх всё равно наха, дуй? ХӀинца каждый там, вай, например, за основу берзалой лаьцна хилла, там, кхечара, там, цицигаш вукхара, жӀаьлеш вукхара, короче, павлинаш, иштта тайп-тайпана. Цхьа тотемно, короче, шайн животныш. Всё равно церан инстинктивный цхьа уклад яц, который они не устно передают, а как программно иштта вложено. Церах пример эца меттиг шу-кх цигахь дуккха. Охота муха ян еза, потом цхьа уклад внутри стаи, внутри общества, какие-то права, обязанности там членов общества, мелких, взрослых, женского пола, мужского, старых особей, короче. Значит, и попытаться у них своровать. Ну, не то, что своровать, а перенять их как бы сформировавшийся вот этот уклад жизненный. Плюс вот это свободолюбие. Вай дикка иштта уклад долуш нах хила ма ду вай всё равно. Просто хӀинца тӀаьхь-тӀаьхьа чӀогӀа расслабиться дина вай. И разные кочевникший, нашественникший, юхара идеологший, хӀара шел циган йо вайна хьан чу тоьхна. Вуьшта дика хилла вай всё равно. Шен-шен хьалакхуьуш волу жима стаг дан дезаш долу гӀуллакх сразу дан хууш, уже хьал ма кхиъна. Кийча. Ша лела а хууш, шадолу хӀума а дойуш. Шен, муха эр ду, шен чуьра доьзал да. Хила ма везара уже. Иштта йоӀ. Шен хӀусамнана хила ма езара, шадолу гӀуллакх а дойуш. ТӀаккха вовшах юкъаметтиг, хӀоранна атрибуташ, зуда ялийнарг, марехь ерг, йоцург, вон дика тӀеӀоттаделча деш дерг. Иштта массо кепара чӀогӀа налажено. Ненахой, тунсхой, дехой, гергарбеш, тайпана нах, лолар нах. ЧӀогӀа, короче, цхьа просто так, как бы, цхьанна дага а деана цхьа, или само по себе раз аьлла цхьа иштта хила шанс йоцуш уклад ду-кх иза. То есть иза цхьа более мощное какое-то наследие чего-то ца хилча, иштта хила йиш йолуш дац-кх. Шен-шен, ша по полочкам разложено. Просто тӀаьххьарчу хенахь и саца ца соцуш болу и тӀемаш, и хеташ йолу зӀенаш, поколенеш юкъера. Вот, цо хаза нехан санна чӀогӀа расслабить дина, расслабить дина, юха тӀаьххьара оцу гӀаьскхаша кер дахана церан, кел дахана. Юха цхьаболчеран дуьне мел ду дӀасабаьржина, иштта цхьа дӀасабахана. Короче. Так, комментаторш, Муслим, три семёрки, пальма бийца старый бах. Да, короче, хьуна валбалай, валбалай бохуш вахьа хьайна кхуза цӀийза а цӀийзаш. И хӀума дуьйцуш хилчахьана, кхин дӀа долчунца бен дӀа шен бала а ма бац. Цундела пал хир бу хьуна ас буьйцург. Так, комменташ хӀун ду те, Деллер маршалла, маршаллаш, маршаллаш, салам, маршаллаш. Массо а марша вогӀийла, юха. Дела, и цхьаъ ша чу а буьйлуш. Ӏарбо маттахь, короче, маршалла хӀунда ца ло ахь бохуш, быковать деш. Кхета со цу хӀуманах, это тоже понятно, типа, иштта ша дӀакховдош долу гӀиллакх хьан хӀунда ца оьцу ахь шегара бохург ма дуй иза, я к тебе как к равному, как бы, обратился, как к брату, собрату, короче, а хьо иштта и хӀун ду хьан олий, цхьа резко, короче, замыкание ма йолий. Вал балай, вал салат, ва баракат, ва таӀал аьлла, короче. Хьо мер кӀел чопа а яьккхина, хьайна ца хууш йолу и Ӏарбой заклинанеш высказать дан гӀерташ волуш ву, и хас ял хьуна дуьхьал нохчийн маттахь. Вообще цхьа просто дац иштта, налегке дац, марша вогӀийла. Дуб олий цхьа вставить вай и хӀун дара олий, короче. Вай хӀара иштта гӀиллакх ду я хӀун ду, мила ду. Потому что последние лет 30 хьан чу еччалц мурдехкехь, массанхьа хӀара хӀун аьлла, деза дерг ду хьуна хӀара, короче, чу ас аьлла ду. Муслим оцу чу и боьха бага а ца лелош дац. Хьо вистхилнарг санна гӀерташ валахь, кхуза чу хьан чу а ваьлла, нормально адамийн маттахь вистхила. Я цу чу цхьа язъян гӀерташ валахь, нормально адамийн маттахь язъе. Кхета со хьо, по всей видимости, из поколения, которое приучено только к тому, чтобы их опускали, чтобы их чморили, там, обзывали, материли, иза суна гуш ду, оцу цӀахь йолу гӀаьскхаш хьабеана, шайн русский мир дӀахӀоттуша. Боьха бага лелийна бен бист ца хуьлуш, боьха вообще адам я цхьа а саг ца хеташ, ша саннарг, шел, ша цхьана гӀаьскхашка даржехь присосаться динчун, шел, короче, лахара хеташ присосаться ца динарг или менее присосаться динарг. Цунах кхета со иштта вовшах чморить деш. Ну, попробуй сконцентрироваться на том, что хьо маьрша нахана юкъа ваьлла, тӀаккха кхузахь иштта и санна долу гӀиллакх, короче, хьан чу а ца дахьаш иза дац, кхуза распространять ца деш. ГӀаьскхи гӀиллакхаш дуй, ну, или бескультурье эр ду-кх вай русское. Иза кху чу иштта распространять ца деш нахана. Муха эр ду? Нахана юкъахь и ца даржо дехар ду-кх. Так, и спикерш бац, оцу чуьра, Telegram чуьра цхьаммо хьалахка безара, короче, кхуза хьа а дуьйли, нормально дистхилийта вай. Цу чохь дуьйцург дийца йиш ю шуна кху чохь. Просто охват публики йохко ю кху чохь. Плюс керла нах бу кху чохь дукха. Чё-то йижарий кӀезиг бу кху чу вай. Вообще, бистхила иштта. Цхьа жима мнение вовшах иштта йовза. Тоже интерес хир яра. Иза тоже цунах кхета со, и боьха багале еш берш, и цхьа иштта уьш хилла дела. Товш ца хеташ, я цхьа бистхила ца хууш. Цхьа тӀехь тельняшкаш этӀош, цхьа кху чу вовшах перекричать дан гӀерташ, цхьа иштта нах хуьлу дела, ца хӀутту кху чу чу боху дац, товш ца хеташ. Цундела ма багӀий кху чохь нормально порядок хӀума латтийта вариант яйта вайга. Хаза кӀеда-мерза дист ма хилла вай вовшах. Мел чӀогӀа на разных позициях, на разных убеждениях, мнениях балахь а. Всё равно и нохчийн фундамент ю, и дӀа ма яккха туху вай юкъера. Так, по комментариям хотя бы дӀа чу тохийша. Так, полчаса и начнётся. Посмотрим. Так. По комментариям хотя бы дӀа чу тохийша. Интересно хӀуманаш. ХӀун ду вайн актуальный в мире? Ладно, цхьа жима оцу теме тӀе возвратиться до ас. Так, всем разделя даёшь вудалаков. И тема яц хӀинца. Оцу гӀазкхаша вай уничтожить йина йолу наследие яц. Жима хӀума дац цара динарг. Ша йолу вай памятники, там, могильные памятники, исторические, потом башни наши. Вот это всё умышленно, чтобы стереть историю, эти ублюдки разрушили. Даже вот в последние две войны. Абсолютно места, которые, скажем так, вне военных действий каких-то находящиеся вот эти памятники архитектуры, их просто долбили. И мир тоже этого не знает ничего. Мир видит каких-то мудаков, мудозвонов, я извиняюсь за то, как есть, которые там в Пальмире что-то уничтожили, которые там какие-то бутылки с водкой там разбивают, стоят, потом грозятся, короче, каких-то памятники Будды разрушить, какие-то эти. И вот эта картинка, она создаёт впечатление о тупоголовом каком-то опасном там, обезьяновидном там исламисте. И всё, что на самом деле делается вот русским миром, то, что сделано, да, под вот эту, скажем так, как бы вот это, всех, короче, сфокусировав на вот это своё детище, Под шумок на самом деле вот то, что они там сами делали, на что они нацелены были, что они во время выселения чеченцев, ингушей сделали, как они всё уничтожили, всё наше наследие полностью. Вот представьте, у нас, например, если сегодня взять любую вот деятельность там вот в ныне цивилизованных странах, да, например, с металлом как могут обращаться. То есть вот эта наука, скажем так, калить металл, правильные сплавы делать. Это же не сейчас всё в один день где-то там сели, какие-то очкарики придумали. Это идёт испокон веков, когда гончары передают своё ремесло, своё вот это искусство ремесла своим ученикам либо своим детям, то есть своим потомкам. И вот так это передавалось, передавалось, вот эти навыки. Они набирались навыками, и вот так вот сегодня все вот это вот, просто металл, да, если просто взять даже, учить правильно, короче, знать его, калить его, всякие сплавы, как с ним правильно пользоваться, вот это всё, оно оттуда вот пришло на протяжении веков. И сегодня это там как бы наследие стольких поколений, стольких людей. А вот в нашем случае вот такие какие-то навыки, которые там передавали, там, умение разводить там лошадей, например, даже вот эти лошади, которые у нас были, они там ещё описываются как более выносливые были, то есть это ты должен постоянно из поколения там в поколение их тренировать. Потом там агрокультура какая-то, да, выращивание там кукурузы, зерна, я не знаю, всё что угодно, его тоже, это тоже передаётся, навыки, опыт вот так идёт. Потом изготовление там тех же каких-то, скажем так, одежды, костюмов, потом всяких серебряных, из кожи там и так далее. Вот эти все национальные, там, традиционные, вот это вот всё, оно же передаётся, и вот это вот всё полностью вырезали, то есть там в нескольких поколениях, и всё. Мы полностью утратили всю вот эту культуру, всё вот это, там, сотнями, наверное, поколений, то, что передавалось, вот это всё у нас полностью уничтожили. И это жима хӀума дац вайн динарг. И потом сегодня сидеть: «Да у вас что там есть, у вас ничего нет, у вас где ваши эти учёные там, где у вас это, какая у вас история, вы вон 300 лет назад ислам, мусульманство там создали, там собрались со всего мира туда-сюда. И всё, покажите, где ваши танки, покажите, где ваши какие-то эти». То есть ублюдки, которые всё это у нас угробили, вот эту всю цепочку полностью вырубили, вычленили, я не знаю, выхолостили. Сами, которые своровали чужие там вот эти навыки, науки, как бы и всё у них искусственно, да, там, ну, ворованное, грубо говоря. Вот эти вот какие-то чуваки сидят там, что у вас есть, которые не дают нам ни свободно развиваться. Потом, когда мы там, у нас какая-то возможность шанс какой-то появляется, закидывают нам какие-то религиозно-идеологические, радикальные какие-то вот эти, как бы, с этих приёмов, да, вот эти учения нам в нашу среду это полностью, скажем так, вносят. И потом сидят, говорят: «Вон, посмотрите, они вот такие, они сякие». Вот иштта цхьа ублюдничество ю, вот это ублюдничество, подлость вот эта, её просто всю вот эту, то, что они нанесли нам ущерб, это вообще полностью не то, что там не восполнить, короче. Полное уничтожение ю-кх иза. ХӀинца как бы вай цхьа смириться ца до цунца, но по факту, короче, полностью уничтожить дина-кх цара вай. Маршалла ду массаьрга, ИбрахӀим, и шайн дӀаяздинарг юха деша дӀадуьйладелча, юха чулелаш ден-ненан а детташ бара, ас шайн хазниг дӀадеша долийча. Уьш ам вообще цара полностью обезьянизировать бина, шаьш хӀун дуьйцу а ца кхеташ. Уже шаьш лайра ца беш хенахь, уже в нашей среде хьалакхиъна болу, короче, полезные идиотчи, разные, хьан чухъяхчул молланаш яра, агентури, уже через них лайра ца беш хенахь, уже в открытую, короче, цу чу гӀазкхи вахьа а ховш бой, так точно бохуш дац, къамелаш деш. Цхьа хӀун яа динарг, я хӀун яа динарг, Абу Иван, я мусульманин бохуш. ХӀун яа дина, короче. Там не было ни 9 лет, там не было ни хӀун яа динарг бохуш дац. ХӀокхарна ца хууш дерг а кхерел цхьа по-хитрому и подкинуть дан гӀерташ. То есть эти уже не справляются, там уже открытую, короче, действующие офицеры в ход пускаются. Иван ваьлла бакъ хир ду, бакъдерг аьлча. Уьш хӀинца сингаш летош, тӀаьхьаваьлла фонарик цуьнан лехчий, шаркъ хӀотто гӀерташ волу стаг карош вац, цуьнан ша верг демократ ву. Дела бухар полностью. Оццул чӀогӀа, короче. Даккхий къамелаш динарш. Ваха а хиъна, оцу тахана гайтинарг яц оцу Телеграм чохь, и вообще чӀогӀа я. Цхьа хӀун аьлла, мы хотим демократическое государство. А те люди, которые пишут там про то, что мы хотим Коран и Сунну, они врут. ХӀинца Къуръан, сунна дезаш ву со аьлча, со тролль ву-кх, вуй тӀаккха? Агент. ХӀинца а моьттучух тера ду-кх царна иштта шаьш верза а волуш цхьа иштта. Типа, хӀорш хӀуй хӀара лелош йолу хӀара къур яц, хӀара ИГИЛ, иза иштта полностью йовзуьйтур яц моьтту кхаьрна, да, наверное, иштта. Оццул цхьа по-детски, короче. Оццул Ӏовдал хета кхаьрна нах буй, цхьа кхиболу нах шайла. Цигахь вообще кхин интересный хӀун дара хаьий хьуна? Оцу ведущийчо цуьнга палестинский автономия шайга террорист ю, шена иштта хета аьлча, цхьа хӀума ца элира-кх цо цуьнга, да, цуьнца ас цуьнга нохчийн маттахь суна иштта террорист хета аьлча, со вен кхачор вара-кх цо, да. Вай кху чу-чу а лелаш, ХӀинца боьха бага а лелаш, дена а, нанна а тӀехьа. Лелаш болу хӀорш, короче. Оцу и дика ма, вай хӀун дан деза хьуна аьлча, вайна нормально цхьа Иван вац, хьа а ваьллина, вортан чу хӀума а тоьхна, давай, хьавел кхуза. Цхьанна кхуза вайца лело веза вай, цхьа ши-кхо Иван вац. Кхаьрца цхьа жима хӀума олуш, сразу кхарна хьалакхуш, иди, Иван, полностью приструни этого аьлла. Иван цхьа хӀума олуш, сразу баша а беш йолуш, дӀабу: «Не-не, я вообще не террорист. Нет, я не за Палестину. Я цхьа хӀума поддерживаю. Тузиком ву баш, я феминист ву бохуш». Иштта хета, до Ламаев оцу мила вара иза? Мы демократы. ХӀа, Боровик вара, Боровой. Боровой чо полностью зачморить йина. Оццул демократаш испарить бийр бу ша, цхьа хӀун а ду, мин а ду, бор быковать деш кху чу Ӏаш ву. Цхьа Боровой вац, оцо полный тӀо биъна цициг ди кхунах. Моя боль, моя мечта — это демократическое государство чеченское. Ибрахим, Ивано аьлча, дӀадалар цхьа хир ду-кх церан, Ивано аьлча, хӀун ду те, да, вот интересно ду-кх суна, Ивано аьлча, полностью тӀелоцу цара. Маршалла ду шуьга. Марша вогӀу, Хизар. Марша вогӀу. Марша вогӀу. Эцу дехьа чохь ма гира суна и видео. Елкъа церан цхьамма чу кхоьссина иштта. И вайниг йон канал, Хизар. Ю, ю, мегар ду тӀаккха. Оцу сурте хьажал, оцу сурте хьажал. Хьажа вац со иштта, цхьа муха ду. И сан сурт гой хьуна хӀинца кхузахь долу? Иза дика ву хьуна, Кирилл вац. Кирилл, вообще. Цунна хьала сразу в честь отдать. Понимаете, что раз хьалватта, куьг хьалдогӀуьйту. Кирилле далх ша таг волчу хӀума дац, Кирилле вообще цхьа хӀума ца олу, и хӀунда хӀоттийна дай. Достоин, достоин, олий, да ма хьажа вогӀу. Во, во, полностью. Маршалла ду шу. Маршалла. Маршалла. Дела маршалла. Кирилл вай ву вуй, вай кера ву вуй. Кирилл полностью вайниг ву. Кирилл Сатановский дуй цигахь яздина дерг? Сатанист. Сатанист. Хизир, марша вогӀу. Цхьана куьйгахь калаш ю, вукху куьйгахь долларш ду. Самый чӀогӀа герз ду кхуьйгахь дерг. Цхьа хӀума алуш, хьалха Закаев вацара и, шариӀат хӀунарниг хила дезий, хӀотто дезий шариӀат, такой, ну, не такой шариӀат, особый шариӀат дуьйцуш вацара и. Селхана, Хизар, селхана церан эфир ю оцу чохь, оцу чохь Албаков вац церан представитель, и ву-кх, низам 2002 чӀогӀа дукха дезаш вайна бохуш, дац, вай ма дай бохуш, къамел деш. Нохчийн мотт буьйцучу хенахь дуьйцу кхинца, Иванна хьалахийша, полностью дӀайоху кхин бух. Голубой шариат ду-кх цара дуьйцуш дерг. ХӀаъ, хӀаъ. Короче, вукхаьрца кхаьчна ду, яра демократи юьйцу кхара, а вовшийн юкъахь яра шарикат, тарикат бохуш, и хӀуманаш. Да, да. Хуьлий? Эхь ца хета нахана. Двуликий дуй нах, эццул хилар доккха хӀума дац. Цхьа аьлларг аьлла а долуш хилахь, хьайн аьлла дош тӀехь дӀавахча, хьоьца цхьа жима хӀума ларам хир бу хьоьца. Дог оьккхуш, хӀокху оьккхуш, два пятница или бу олу цара гӀазкхах. В неделю. Эхь ца хета хӀокхарна. ТӀаккха хӀара накъост вара эцу Закаевн уллерниг варий хӀара, иза къамел деш хилла чохь. И накъост, и вуьйцу ахьа оцу журналистаца хабар дуьйцуш верг хилла? ХӀаъ, хӀаъ, вуьйцу, вуьйцу. И, хӀаъ, хӀара Жамбулат Сулеймановн правая рука ву. Чу етташ верг ву иза Закаевн. Правая рука ву Сулеймановн. Ну, Закаевс Ичкери паспорт-м делла цунна. Цхьаъ бара уьш берриге. Не, и мила ву хууш а, и шена полностью тӀера дӀакхуьйсуш вуй хууш а, Facebook чохь массанхьа. Суна прекрасно ма ю иза ситуация. Закаевс дӀаделларх цунна. Там цундела цхьа непонятно ду-кх иза, то ли цара чу йогӀуш ву иза, то ли они создают картинку, как будто бы чу етташ санна. Кхета ас муха боху? И хеташ суна дуккха хан ю, Ибрахим, специально дац иза. ХӀумаш лелош, шайн болх хьабеш. Просто цара беш йолу болх бац, цара нохчийн къам ду йо, аренца. Церан цхьа барт болуш, цхьана хӀуманна тӀехь адам ца хилийта дац, массо а агӀор бекъа а боькъуш, нах дуй шайн кура хьакегош бу уьш, кхин цхьа хӀума а дац, задача и ю. Из двух зол выбирать деш, Америкел гӀоле Россия боху Музаевс. Уй. Хьуна хаза ца хезий? ХӀан, хӀан, и момент ца хьежа со. Юха, юха, юха дӀадахча хьовсур ду аса, это, ну. Ю Америка, ю бакъ. Англи, Франци, шайга иштта боьха нах бу бакъ. Массо а основной бусулба нах, иштта из двух зол хоржуш хилча, модератор ма вуйти, ца. ХӀун ду цу чохь? Цхьа чӀогӀа иман мотт буьйцуш, цхьа хӀумаш язбеш нах бу-кх цу чохь. А, комментарийш чохь бала. Уже дӀаехкхи ма цу гуш яц. Да, жоп ца делча, Ӏе ма ца хуьлу. Шех дӀатар ма вай кхара иман чу вало. Вай хӀун дуьйцуш ду? Галдаьлла дуьйцуш ма дац вай. Гучу ма даха баха шаьш. Ну, вай гучу-м дуйла, охьадисса. Уже хабар дуьйцу ца лало царна, уже эс тӀедевлла. Уже дуй хууш наб ца кхета царна боху а буьйсанна. Да. Ибрехьим, цхьана сахьтана хьаллатей аьлча, уже дац хаьа царна. ХӀун ду вайн по новостям, по обстановке в мире? Со тахана хьажа кхиа вац хьуна, ИбрахӀим. Может, хьо чохь цхьаболчарна эсэна хаьаш хир ду. Суданехь бусалба нах туьйлан? Оцигахь. Тхьам барх цигахь буьйцуш, нах ву хилар. Бусалба нах туьйлан аьлча, милох бусалба нах, милохчарех туьйла? Уьш дукха хан юй бусалба бевлла, бусалба дин царна чу деана. И кенца тӀом беш бу уьш, вовшийн дин къуьйсуш тӀом беш бу. Хьалха коммунистический парти ца хилла те цигахь, и самый, и слабый, даима хӀара Советский Союз ма ярий цига, ду, ежа партеш чукхуллуш, хӀо деш, революци бохуш, и коммунистический парти дӀахӀотто еш, и пал лелош. Им ца хилла церан хьалха Советский Союз влиянехь хиллий те? Так. Мича ваха вай? Нахар кху чу хьачуьйчу дика дара. Цу дехьа чохь йолийна тема. Можно было бы здесь её развить. Ну, вообще, дӀа ма сецца ша, тишина ю, дӀа чу туху цхьа тема. Чу тухуш яц, эрна, латта ца йогӀу. Без темы неинтересно. ХӀун ду, цхьа жима даӀват дича хӀун дара те? ДаӀват дийна хӀокху цхьа атта вац, вон даӀват вула ца ло. Вай, давай. Бага а ечу аьлла атта ду. Кху чохь къамел дан деза, цундела чу ца вогӀу. Къамел чекх ца довла дела. ДаӀват дича, мел хезачунна уже оспорить дан дог догӀу, Ӏийцало кӀамлой. Оцу чохь видео хӀума хьаллаталой хьан, Ибрехьим? TikTok чохь. ХӀокху форматехь ца латтало. Цхьа кхечеран и хьала цхьа хӀума а гойтуш, хьала а латийтахь, и бист ма хуьлу уьш, и хӀун ду те и? Цхьа опцеш разный ю цигахь или, кхетам бу цигахь хаа дезаш. Дика лело хиъча-м ца хаьа, уьш хуьлийла а дац хьуна. Аэропорты скрывают секреты, которые экономят тысячи. 1923. Линк чохь дӀалачкъина долчух тера ду. Кхечанхьа хьовсур ду. Моей общины открыто придерживаться истины и не повредят им выступающие против них. Но это не тот хьадис. ХӀара Бухари 187 ду. Хутба хезна хьан чу веана-кх со, хьехам мел ду, иншааллахӀ. Ва алайна ва алайкум. АллахӀ. Нахуй, хьо, блядь. Къанъелла вийр, блядь, нахуй. Аш нихуя йийр яц, блядь. Кег билуш яц. Наркоманаш хьан чу бехкина вайн, во. Кег билуш яц, нахуй. Чу веза ву хьо, я хӀун дина ву, хьо хӀун дуьйцу ву? Хьуьг лаздаьлла хьан веана-кх, дага доладелла. Кху чохь и наркоманский хӀуманаш ца дуьйцу. Кег билуш ву хьо, бля, хотя бы кег билуш ву хьо. Вац, по сунне кхо тӀулг. Хьадис. По сунне. Хьадис дела дай хьуна тӀулг ша дац. ДӀаваха хьадисах вешан стаг вацара. Дала ден, Дала ден, бисмилла, Дала ден, хьехам ладогӀар ду. Хорошо, хорошо. Так, хьо хьажа ду хӀара. Сунан Абу Дауд. 40-й хьадис ду хӀара. ХӀара сайгара дуьйцуш далахь. Полностью. Шайн муха эла мегар ду шуна шайн. Мотт сацийла со боху ас, да, мотт а сацийла полностью. Шуна луъург хуьлу-кх, да, цара нагахь санна сайгара придумывать деш дуьйцуш долу. 40-й хьадис, Аби Дауд. Книга об очищениях. Передают со слов Аиши, что посланник Аллаха, да благословит Аллах, приветствует, сказал: «Когда кто-либо из вас выходит справить нужду, пусть берёт с собой три камешка, которыми он очистит себя, поскольку их будет для него достаточно». Мича вогӀий наркоман? Суннат кхочуш дан вахана хир вуй? Хаттар хӀун ду хьажа? ХӀокхуза хӀун бе? ХӀокхуза. Кхуза лички чу цхьа хаттар ду хьоьга деш. Хьо Ӏелам стаг ву боху. Сабур делахь, точно хьан. Шариато допускать дой, богатый чеченский суфист может ли содержать в рабстве салафита-курайшита? Ни хрена себе, конечно, не может. Ну, цо дика лелор ма вуй иза хаза иштта, куьг хӀума а хьокхуш, цунна полностью цунна оьшург иштта латта а деш. Цхьа шанс яц. Вообще яц. Къурайшит а, Дела ма ву Къурайшит. Так, дальше. 41-й хьадис. У того же Абу Дауда. Сообщается, что Хузайма ибн Сабит сказал: однажды посланник Аллаха, однажды посланника. И хьокхуш болу, кӀега хьокхуш буй? Собар де, ма дер, ма дийца. Однажды посланника Аллаха, да благословит Аллах и приветствует, спросили об очищении после справления нужды. И он сказал: «Следует очищаться тремя камешками, среди которых нет помёта». Помёт почему нельзя? И Аллах лучше знает. Ой. Потому что это еда шайтанов. Во враг Аллаха. Бетта бед муха хьо бохьу дийза. Да, и мекхаш законно дуьхьа совуш. Враг Аллаха чу воду, ну я. Ну, там скорее не боьхалш тӀе боьхалш хьекха, там это просто раус, еда джиннов, поэтому как бы церан я ум. Ой, короче, а джинш оскорблять, вон да джинну бит бу ала чуа. Помёт, кходу. Бет бу иза. Боьхал, боьхал ала, боьхал ала, ма, Ӏойоз ма вийла, боьхал ала. Боьха бет бу. ДӀавала, Дела, дӀавала. Давай, опасно. Ша ма дара Дала деза дерг. Так, кхин дезий хьадисаш про это сейчас? ХӀара дин дац, кху дин тӀе гӀерта ваша кхоллуьйтур яц шуна. Ша ма дара дӀадийца. Мислик кхин деза хьадис. Деза де, деза де, хьехам бе ладогӀа чувоьлла варс. Ма тамашийна, ма чӀогӀа шу бусалба нах дац, и хьехаман чӀогӀа. Ца, ца. Жадный мо нохчийн маттахь. Пис, пис ду-кх шу, пис. Вай, пис. О, пхьайс вайрат. Так, Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, передаёт в Бухари. Хьадис достоверный, но хӀокхун номер, короче. Сабур делаш, хӀокхун номер, дӀа ца аьлча, нийса хир ма хьан дац. Чо дӀалеча ду хӀара хьадисаш? Кафирш бац. Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, передаёт, что он носил для пророка, мир ему, благословение Аллаха, небольшой сосуд, который, так, который тот использовал для совершения малого омовения. Это не то. Ибрем 349-й дон оккхе чу, Рамштайно хьадаийту. Пустыня, дӀахьажор ду-кх вай, Дала мукъалахь, коренными зубами. ДӀахьажийна. ЦӀугунга мира тӀе яха иза. Да. Так, глава 21. Сахих Бухари, книга 4-я. Сообщается, 155-й хьадис. Сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды, когда пророк, да благословит Аллах и приветствует, обычно не смотревший по сторонам, вышел по нужде». Вот оцунах ца кхета со иштта, дӀайса ца хьош верг. Сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал, 155-й, Бухари хьадис ду шуна, 21-я глава, книга Малого омовения, 4-я книга Малого омовения, хьадис, глава 21-я, очищение с помощью камней, 155. Ас хӀара сайгара придумывать деш делахь а, шуна луург хуьлу-кх суна. 155. Сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды, когда пророк, да благословит Аллах и приветствует, обычно не смотревший по сторонам», цунах вот ца кхета-кх со, дӀайса ца хьош верг обычно иштта, вышел по нужде, шен доккха гӀуллакхана араваьллера, я последовал за ним. Ша цунна тӀаьхьа вахана боху. И хӀунда лелаш ву цунна тӀаьхьа вообще? Юха вукхо шена тӀаьхьа хӀунда лелийча ву иза? И сунна ду иза, я хӀун ду, кхета вийр вара аша. Ладно, цкъа дӀадоьшу ас. Я последовал за ним. Когда я приблизился к нему, короче, цунна приблизиться дина, кхо шен дӀо эр вахийна волу стагана юххе вахана. Он сказал: «Найди мне несколько камней для очищения». Или же он сказал нечто подобное: «Но не приноси ни костей, ни сухого навоза». В скобках раус. Ну, раус — это еда джиннов. Когда я принёс ему несколько камней в полах своей одежды и положил Тогда я принёс ему несколько камней в полах своей одежды и положил их рядом с ним, а сам отвернулся, и, удовлетворив свою нужду, он воспользовался ими. ХӀинца кху, хӀара шу хьадис, я вай хьадуьйцург хӀун ду, кхета дечу дара те вай? ХӀара хӀун Ӏаламат ду вайн хьакховдинарг? Просто кху чу ваьлла хӀинца, даже и наркоман вуй, цхьа бублик ца аьллаш, хьан чу ихкхира хӀинца кху чу цхьа, бе, шу, бе, шу, мать, перемать бохуш. Оцу наркомано даже хила елла ду кхета, оццул дӀаелла хӀума йолуш. А тут нам пишут, что типа самый лучший из людей там камушки носит. И с ним ходит какой-то Абу Хурайра, олуш хаза дац, цхьа шен доккха гӀуллакхана ара ваха ца вуьйцуш, цунна юххехь йиш. Шуна юххехь лелийша цхьа шу доккха гӀуллакхана ара доьлча санна. Лело, лело, жинаш лело. Маршалла ду, Ибрахим. Маршалла. Говорят, в Чечне уже телефоны проверяют, содержание телефонов на наличие усов. Серьёзно, без шуток. Точная информация. Дела, короче. Дела Ӏалаш бойла, шар усы, хьай усы дӀадеши цхьа дан деза. ХӀуллакх дина. Да, чтобы телефон проверка, сейчас в подвал забирают и проверяют телефоны. Чтобы не за что было как бы зацепиться хотя бы. Полностью сбрить усы и бороду отрастить. АллахӀе мостагӀа ларлуш хилалахь. Хьала маьждигашкахь рузбанашка дийнахь автобус тӀехь подъезжать дой, без усов берш дӀатекхабой, мажанаш ийза еш, дӀа а йо, вахьа а йохуш, дӀа а йохуш. И хӀумаш леладора хӀинца. Карается любое инакомыслие. Ультраправые, ультралевые, центристы, феминисты, каратисты, буддисты, сепаратисты. Телефон проверять, хӀунда еш? Заставки сан долу мекхаш лоьхуш. Может, мекхаш долуш, иштта даьккхина сурт дуй те ахьа чохь хьош? Ас мекхаш санна нагнуть дийр ву-кх любойниг. ТӀаккха хьайнаш нагибательный мекхаш хуьлуш ду-кх уьш? Церан хӀун до вай хьуна? Иштта Ӏовша, мара а волий, Ӏовдий дац, цхьаъ йо. Не, Къурайш цӀийнах волчарна мегаш ма ду. Серьёзно, ба, оцу чохь ца гина шуна? Полностью любой хьовсал шу. Оцу чуьра и халач дуьхьал лелаш берш буй, шайбаш мекхаш долуш бу кура. Кура беттачарна мегаш дац, рабышна мегаш дац, хозяевам можно носить. Да, да, скорее всего, цхьа Ӏадат ду хӀунда церан, цу Ӏарбоши. Да, да, типа, мекхаш дерг как бы иза ву, мужчина, мужик. Ну, да, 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 это знак мужества, мне один объяснял это. То есть тот, кто усы носит, это знак мужества. Я задавал этот вопрос арабам. Кирилли сурт долчун хӀума олу цара, кирилли сурт гучудолу. Воистину воскресе. И без усы берш, уьш уже как бы цхьа гойш санна, типа, с усами вега, иза цӀе гӀолла вег ву, полностью тӀе Ӏаш вег. Тут один Зейр Опцион пишет. Просто зашёл сказать, что вы все будете гореть в аду. Мне 29, и я 30 раз падал. Бог сан. Да. Цхьа американский фильмаш чохь представляется, да, конечно. Просто хотел сказать, что вас ненавижу и считаю это безнадёжным. Боьха кафирш бохучу чохь вовшахкхеттарш бу. Оцу хьадисан тӀе юха дерзи вай? Абу Керим, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум салам. ХӀун ду цигахь? Кирилл гучуваьлча салам хьама кховдадо дой? АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. Иисусо латта вай вал. АлхьамдулиллахӀ. ДаӀват да дац оцу чохь? Так. Возвращаемся к хадису 155, 21-я глава. Бухари. Очищение с помощью камней. Сообщается, да, сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды, когда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, обычно не смотревший по сторонам, вышел по нужде». И обычно не смотревший по сторонам боху хӀун ду, цун тафсир дан цхьа а вуй кху чохь? ДӀаса ца Ӏаш, резко вахуш, дуккха цхьа ма дац. Иза ду, юха, Абу Хурайра, иза хьаделла деза, отец кошек боху ду шуна, Абу Хурайра. И обычно не смотревший по сторонам боху. ХӀинца ойла шайна со, обычно иштта араваьлча, дӀай-схьай хьоьжуш Ӏедал дацара, доцуш вара иза. Сразу вахуш. Да, и халат специально иштта ма яй шайн, просто хиъна Ӏаш волуш санна дац шайн, раз, просто вахе, ца доӀуш волуш санна, раз вахуш волу. ТӀаккха дӀай-схьай ца хьаьжча, шен уьш кум кара ма ца йойту, угбала, дечкела, вуй. Не, хьажа, в каждом хадисе или аяте, он же не просто так написан для красоты или там, я не знаю, делать нечего. То есть этот хадис или аят хочет нам в себе принести какую-то мораль, значит, да? То есть посыл, послание, которое как бы приемлемо для Аллаха, да, если его раб это выполняет. В частности, пророк — это пример для подражания. И вот здесь нам передают, что сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал, однажды, когда пророк, обычно не смотревший по сторонам, вышел по нужде, и я последовал за ним. Цунах муха кхета веза хӀинца, бехк ма биллаш, вот это хамство или непристойность там, я не знаю. Шу арадоьлхуш цхьана, шуна тӀаьхьа а хӀуттий, цхьа а хьавогӀуш, иштта ситуация хуьлу шу? Накъост ву-кх цига, вуй? ХӀа, иштта юххе а хӀиттина, иштта хьавогӀуш. Цунах иштта, со, может, со цхьана харцахь, европейский цхьана меттехь кхиъна со, е коммунистический система галваьккхина со. Е, короче, цхьа нохчийн боьха Ӏадаташ галваьккхина хила мега. И цунах просто ас кхета. Кхайкхамаца, ас кхайкха ца кхайкхош Ӏедал дац со, цунах вуьйцу, сайн гӀуллакх вуьйцу хенахь йо. Сайн оьшург сайца зацепить ве дӀавоьдух со. Видимо, кхайкхош хилчунах тера ду-кх, юхе ваьлла, оруженосец хила везаш обязательно. Хамби, Хамби, Хамби. УмагӀанос. Даже в военных условиях лелла со, иштта, наверное, юкъа лелла со. Никогда в жизни я со, я суна юххера, я цхьа накъост, я цхьа Цхьана ламаз эца шен гӀуллакхана дехьа волуш, вуьйцуш, никогда в жизни цхьа тӀаьхьа а хӀоттавелла, короче. И, короче, и по нужде вуьйцуш дина меттиг яц суна. Может, ас цундела бах цхьана харцахь цхьана, уьш юкъа нисвелла, может, галбевлла нахана юкъа нисвелла те со. Может, нормальный нахана юкъа иштта. По-нормальному ду иза. Цунах кхета гӀерташ вара со просто. Что это такое, иштта, по нужде пошёл. Единственный цхьаъ вай суна, и Хамбиев и гӀумагӀ тӀехь дац. Ша признаться дина, кхин ца вай суна, цхьа да, и Абу Хурайра ву-кх шолгӀа дерг. Бакъдерг дийцича, да, иза-м хеза суна. И по сунне хьаэцна ду те цо, я муха ду? Ну, иза всё равно цхьана шен, цхьана кабинки чу ма вахана важа, всё равно цу чу чу вахара Хамбиев цунна тӀехь. Вахана дера, тӀаьхьара. ДӀакховдийра. Оцу Абу Хурайра тӀаьхьенах вац те иза? Ой, чӀогӀа тӀаьхьара вер волуш ма ца хилла. И куча юхахь тӀулгаш эцна ца вахана, дика догӀу. Ца хаьа, чӀогӀа тӀаьхьаваьлла лелаш иза ам хилла. Вот и цунах как бы ца кхета, хӀинца цхьа тамашийна ца хета шуна и Хамбиевс динарг или нормально хӀума ду иза? Делан, цӀа са хьашто берте веача, юха-м вогӀур вацара хьуна и суна. Шамило вон лелитина и шен тӀаьхьа хӀиттина. Иза дика ца хета суна бакъдерг дийцича. Ну ладно, хӀинца хьажал дальше, короче. Я последовал за ним, бах. Когда я приблизился к нему, он сказал: «Найди мне несколько камней для очищения, но не приноси ни костей, ни сухого навоза». Тогда я принёс ему несколько камней в полах своей одежды и положил их рядом с ним, а сам отвернулся. Ца кхета со, короче. И вот иштта ду дуй и по сунне. Отвернуться, хӀунда аьлча яхь ечу хилла. Ца хаьа суна, вукхо отвернуться де ма ца боху цунна кхузахь. А сам отвернулся. И, удовлетворив свою нужду, он воспользовался ими. Вот интересно, хӀума ду хӀара. Что в этом хадисе? ХӀу ду? Хаза нехан санна корта болуш. Хаза нехан санна, Ибрахим, корта болуш, хаза нехан санна чулацам болуш хьадис ду-кх и. ХӀара дуй те достоверно? ХӀара хьаьнга хӀоттур, Асланна хуур дара, хӀара ду дац достоверно. Мила ву и? Албанский вац? Албанец вуй, цунна, короче, Албани, а. Дика ца хиъна хила тарло. Албаница уьш муьлш бу уьш? Хулейджи, Ибн Баэши. Дика ца хиъначух тера ду хӀара достоверно ду дац. ХӀара, скорее всего, Асланнини, важа мила ву, Татаи, царна хаа там бара достоверно ду дац. Короче, Асланца, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, Делан Къуръанора бакъ ма дац и аьлларг. Бакъ хуьлуш дац, дац? Дац де, Аслан. Шейх Арци Аслан ма ву, цо аьлларг. 9 шо кхаьчча дуьйхина бусулба дин тӀе оьцур дацара нохчаш боху, цо бакъ дац. Хьажа хӀинца хӀара религиозный предписание ма ю хӀара хьадисаш дац. Хьадисаш, окей, со кхетар. ХӀинца хьийза до кхара хьадис, это любая передача, цхьа хӀума ядина, мин ядина, но это хьадис пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. который прописан в Бухари и является второй книгой после Корана. И здесь вот так сказано. Педофилаш язъяйтина ю бахара уьш, ИбрахӀим. Оцунна хӀун до вай тӀаккха? Педофилаш. И чу волуш волу наркот вара кху чу, цо бахара иштта шу хӀун яздинарг, дила безий аша цхьа хӀун яздинарг. Суннатехь пророко иштта лелина хилча, кху хӀун, понятно, вай-м нохчий цӀано йо, постоянно цӀенна йо. Ну, хӀокху кхузахь кхидерг ма ду, тӀаккха хӀорш беш бац иштта пророках, я хӀун боху ца кхета. Интересно ду-кх и. Бухари отменить бой тема, чек вон, вот. Уже хӀинца зукр деш болчарна мушрикаш бу а ма ала бохуш дац. Хьажал, хӀара Сунан ан-Насаи ду хьадис. Сахьих, хьасан сахьих аьлла билгалдаьккхина ду хӀара. Книга, первая книга, первая книга очищения. Хьасан хороший боху ду, сахьих достоверный боху ду. А хӀара шиъ ду кхунна яздина, хьасан сахьих. Хороший, достоверный. Шайх Албани сказал. Албанис вуй, цо полностью подтвердить дина-кх. Хьажал, передают со слов Абу Хурайры о том, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал. 36-я глава ду хӀара, хьадис 40-й. Абу Хурайра о том, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Поистине для вас я подобен отцу, обучающему вас. И поэтому, когда кто-то из вас отправляется справлять нужду, пусть не поворачивается в сторону киблы ни лицом, ни спиной». И он повелевал очищаться тремя камнями и запрещал использовать при этом помёт и кости. Шейх Албани сказал: хороший достоверный хадис. Хадис 40-й, Сунан ан-Насаи. И лелош ма дац и хӀумаш, и хӀунда ца леладо и хӀумаш, и хӀун ду, да? Мичахь ву наркоман, хьан юхавала? Наркоман, окей, луьйр вац со цхьанне, хьан Дела къахьойла хьуна, и жӀуьйнаш, и палли, нормальный кӀант хир вара хьо, да, цу гӀурт юкъера хьалавелчахьана. В любом случае, любой халат доьхна, петух хила гӀоле ву хьо, дац, даже наркоман вала, суна. Делахь, короче, хӀара хьан волий, короче, ахь дийцинарг цхьа жимма хӀокхунах кхетаве, хьо вообще Ӏеха дина вай, хӀун дина? Вайга цхьа кхин хӀумаш ма дуьйцу вайга цхьа. Маршалла ду шуьга, массаьрга. И Сахьихь Бухари боху, и бакъ ду боху хуьлий хьадис? Хуьлу, хуьлу, Сахьихь Бухари, сахьихь боху, достоверный боху ду, хьасан боху, хороший ду. А хӀинца ас деш долу хьадис хьасан сахьихь ду, то есть хороший и достоверный. А Хьусайн боху ду? Хьусайн уже как бы шиит. 156-й Сахьихь аль-Бухари хьажар вара? Так, 21-я глава йоне, 156-й хьадис доне Сахьихь. Ну, хӀинца ас хӀара дешарг чӀогӀа дика ду хӀара. ХӀунда аьлча хӀара запомнить дан деза, собар де ваша. Де, да, Ибрахим, это учит деш ву боху цо, значит, и хьавале шаьш ара муха бан беза цо, и тӀулг хьакхар. Интересно. Кхо хьокхуш хуьлу. Да, Ӏама иштта. Дац, 156-й тӀехь боху, навоз еанера, дӀакхоссара. Не, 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 не. Хьо ца кхийти, цул хьалха навоз лелийна цара, юха цул тӀе отменять деш ду цо, хета, навоз ма лелае бохуш, дӀадуьйцу со цаьрга юха. Не, и учить деш ву иза, и боху лело иштта де бохуш. ТӀаккха цул хьалха хӀун деш ву? Навоз ма яшен бохур ма дац, цо вукхара хьан тӀе кхоьхьуш, хьан тӀе кхоьхьуш, юха и навоз хьан кхоьхьуш, тӀаккха навоз ма я, тӀулг бен ма ба, кхета? Дика хаттар ду, а динарг цул хьалха хӀун деш хилла те? Оцу цхьа видео яра-кх, цхьаъ бен тӀулг ца хуьлахь, масала, тӀекхочехь, и муха использовать бан беза дӀагойтуш хилла цо, бохуш, иштта карчабеш, иштта дӀа а карчош, иштта хьа а карчош, кхузза бохуш, куьйгах ца Ӏоттабалийча. Машаалла, машаалла. ТӀаккха и цунна, и хьахьехала, и хан тӀекхачале, действительно, вообще хӀумма хьокхуш а ца, тӀулга а даже пользоваться деш ца хилла те, просто коч ваха кхуссий дӀа, даржа дӀабоьлхуш хилла те. Цицкъо вариант эргина йогӀун, вот иштта вариант, иштта дӀа а хьокхуш. Верта а эллаг мила дара, Бухари? Сахих Бухари, 156-й хьадис, 21-я глава. Со хьера ца ваьлла, песок хьокхуш хилла шуна. Дела, со-м и кучу хьокхуш хилийта моьтту шек ву хӀунда. Я песок тӀе вахуш хилла, цхьа вариант деш хила ма хуьлу иза. Хьажал, хӀара ду иза, сообщается, что Абдуллах ибн Масъуд, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды пророк, да благословит Аллах и приветствует, вышедший из дома для того, чтобы удовлетворить большую нужду, велел мне принести ему три камня. Я нашёл два и стал искать третий, но найти его мне не удалось. Тогда я подобрал кусок сухого навоза, который принёс ему. А он взял эти два камня, отбросил навоз в сторону и сказал: „Это скверно“». Хадис передал Аль-Бухари, 156-й. Также Ан-Насаи в Сунан Муджабта 1.39, Ат-Тирмизи 418, Тирмизи 17, Ахмад 418, 450 его приводит, Табарани его приводит, 9953, 9955 и так далее. Короче, хадис. Шиъ а мегаш бу боху кхузахь. Целая армия юкъа цигахь тешал деш дуй? Целая армия юкъа цигахь тешал деш дац? 115-й дуй, сура дуй. Жуьгташа яздина шуна, 100%. 100%. И ша дерг жуьгташа яздина дуй те, ма шек ву. Не, не, именно 115-й ду цигахь жуьгташа яздина, 115-й. 115-й сури? А, аят, аят ду 115-й. И муха язйо цара цхьа буква ма хийцалуш ца? Дац, дац, 115-й сура ду иза, аят дац. 115-я сура. Самое. До скончания времён цхьа элп хийцалур долуш доцуш, оцу чуьра муха, жуьгташа муха хуьйцу? Иштта АллахӀ чӀогӀа хаьржина нах ма бу уьш. ДӀавала, ма вала бун чуьра ара. Короче, иштта пал бу хӀара, ца хаьа суна. Ну, кхузахь тут ещё не так. Делахь хӀара МасӀуд да, Абу ХӀурайра, ша верг цунна тӀаьхьаваьлла, хӀунда лелаш ву те? Оцунах 115-й сурат ца доьшу, а ца доьшу. И опасно ду на ночь деш. Хьажал, сообщается, что Абдулла ибн Масъуд, да будет доволен им Аллах, сказал, хӀара уже Абу Хурайра вац, МасӀуд ду хӀара. Однажды пророк, да благословит его Аллах и приветствует, вышедший из дома для того, чтобы удовлетворить большую нужду, велел мне принести ему три камня. Цхьа нагӀа камни дӀавала тӀулгаш да бохуш, я не пойму, цхьа ша дӀа а вахана. ХӀинца хӀокху цхьаъ ву, ИбрахӀим, и оправдывать деш, хьо пустынехь хилча, ахь хӀун хьокхур яра бах, дац? Муха бу пустыня, шайн гӀала бац, бутт боьхуш дац, раз, малх сацош. Малх сацош дац, ламазан тӀаьхьа вуьйш стагана даппа, малх сацош дац. Вала наха Деша и 115-й сура, деша и 115-й сура, деша бохуш бу хьоьга комментарий чохь. Пока деша йиш яц хӀинца. Малх сацош болу, бутт боьхуш болу нахана хи даккха хӀун проблема ю аьлла, иштта цу ле, да, пустынехь, я хьокхур ю ца бохуш. Да, шу йийца иза. Не, там пустыня и хьакхари. Не так это интересно вообще. Не интересно вообще. Ӏамо вайтина ма вуй, Ӏамош ма вуй. Да, массо а хӀума. Вообще, и хи мичара даьлла шуна, и оцунах ца кхета. Нохчаша лелош долу хиш, короче, уьш хӀун дан дуьйцуш ду хӀара. Кху чу а ваьлла, цхьа бублик ца ваьлла, шу де, хӀун динарг, биллинай, хӀун динарг, динай бохуш. Цхьаъ ву бугнет деш. Хенахь, со хьалкхуьучу хенахь, газет хьокхуш бу, гӀазкхи бохуш, цара и баьша а ца башара, и дог хьокхуш буй хенахь, хаза хир дара вай. Бисмилла, бусалба вежарий бахкийта товсех. Бисмилла. Хьо чу дуьйла вежарий, АллахӀ мостагӀа яц, сути. Иза хенахь царна баша хьекха тӀулг хила хир бац цигахь, пустынехь хила хир ю. Верблюжья моча. Не, и песок хьоькхуш дӀалелла хир бу-кх цигахь. Тера меттала ма дац дуьйцуш, пекинец. ХӀинца хӀокхо ма баххара, бутт бекъаболуьйтуш, малх сацабойтуш, иштта, и хӀуманаш дац иза тӀехь яздина. Туалет яккхалуш ца хилла, цхьа хӀума далуш ца хилла, там, что за бред, блин, там, это, ойла йиш ду. ХӀара лар тӀехь да ду хӀара хӀума. Бутт сацийний ма, мала хий дац хӀокхарна, тӀулгаш. Иза нийса дийцина ма ца хилла цо. Абу Араб хаьий? ХӀунда? Мал бузар хенахь сацина хилла и малх. Сацина ца хилла. Ӏали вац? Цо, и ду-кх иза, цо, короче, шен всё равно нохчи хиларе терра цхьа кхечу агӀо хӀинца и шур яц, малуш йолу Салимин, короче. Кечу. Кечу мал ма йина иза, вокхо мила вара, Салахь Лубянскичу. Ӏарбоша сразу накха баабо. То есть мелла а, короче, чеченский агӀо дерзадо-кх цо. Иштта, мила ву хӀара, Ӏела вац, пророк, цунна керахь дӀавижна. ДӀавижча, и сам ца воккхуша, малх чу а буьзина, маьркӀаж хан хилла. ТӀаккха важа самаваьлла, самаваьлча, ахь ламаз дина аьлла, ца дина аьлла. Циггахь тӀаккха малх юха хьала а балийтина, Ӏелига ламаз а дайтина, юха чу буьзна. ТӀаккха и хи даккха хӀун проблема ю оцу стагана, примерно, и хӀума деш ву стагана, я лан. Иза уже хьо зуьйш испытание ю. И прямо пӀелг тӀера дӀатоьхна мегаш дац, и хи тӀаззал дац? ЦӀанло. Вай цигахь дуьйцуш дацара, ИбрехӀим, доцу цхьа жуьгтий дӀавоьдучу хенахь хӀун динарг. Цул хьалха Цо иштта дуьйцура, жуьгтичун хьал ца вала, иштта ца цӀена бахара цо, Ӏуьйра ламазан. Ла, маьждиган тӀаьхьа вуьсуш, малх сацийна буй бу, цхьа бурда ма йийцара там и. ХӀей, цигахь ши бурда ю хӀинца. КхоалгӀа Абу, иштта ма ала, Абу Бурда, еза цӀе ю хӀунда цхьана асхьаб. Йо, бехк ма биллахьа. Ала нийса делла ислам. ХӀума дац иштта дохко ваьлча. Хьажа, просто я бохучо язйо. Шу кортаниг хӀун ду алийша, нохчий самма дика къам ду, цӀена къам ду бохуш. Аша или хӀун боху аша? Алийша Делан дуьхьа. Алийша цуьнга. Хьаьжин некъ дӀалело беза боху хаза муьрташ, хаза хӀордчохь шайн зукар деш, шайн ловзар деш, дуй, хӀордчохь, дуй. Ца боху, ца боху, Абу Билал санна вай дайша дӀайойла конченный хӀума шу боху. ДӀайойла хӀума шу боху. Керста хилла уьш, бусулба хилла уьш. Пусть тот, кто гордится своим происхождением, укусит за член своего отца. Ма ала иштта, хала. Къурайшича Достоверно, достоверно, цаьрца ца лур. Къурайшича баха. Ас ден тӀе гӀара ду холлитар яц. Къурайшича, хашимича баха я? Бен дӀа яц любойчуьнга боху, дӀакхалла луучуьнга. Буьйха кафирш бохуш, вовшах кхеттарш. Вай гӀиллакхаш царна догӀуш ду ца бахара до. И до. Ас ша вай хьуна. И талхьай кӀант цомгуш хилча хенахь, цӀа веанча хенахь, цара лелийначуьнга хьаьжча, аьтта яа дац? Ламазий, мархий кхаьбчахьана диснарг шу шайна полностью гӀиллакхаш ду аьлла, тӀеэцна ду бахара-кх вай. Шу гӀиллакхаш цхьаъ ду, аша просто ламаз дичахьана, марха кхаьбчахьана, полностью цхьатерра ду аьлла, иштта лаьцна. Нет, там, знаешь, вот ситуация ма ю кхара юьйцу, цхьа хӀун яа динарг, ахь пустынехь хӀун дийр дара туда-сюда. ТӀа и хи мичара даьлла шуна, и хи ма дийцийша тӀаккха. Вообще хи хӀунда дуьйцу? Вообще олуш хаза дац, по маленькой нужде воьдуш, цига хӀу, молуш хӀу молуш хилла. Мала молуш хилла цара, мала ца еза. Да, и тут самое интересное, это то, что гонда нах а хьийш, да, юхка вайга цхьа туалет дуьйцу хӀара. ХӀара тема просто чӀогӀа ойхьаза ю хӀара йийца, иштта ойхьазло яржар ду хӀара, на самом-то деле, но как-то всё-таки придётся это разъяснить людям. Дин чохь дуй, дин чохь ма дуй, дуй. ХӀунда аьлча нам здесь объясняют, цхьа хӀун яа динарг, туалете воьдуш, Аллахумма инни аӀузу бика минал хубси вал хабаиси, цхьа хӀун яа дина, вал хабаиси бохуш, цхьа хӀуманаш доьшуш, цхьа заклинанеш доьшуш, цу чуьра эр волуш, гӀуфранака бохуш, цхьа хӀуманаш доьшича, и заклинанеш. А цигахь вообще яц туалет, понимаешь? ХӀара гарза хӀун дан уллуш ю кхара? Цхьа вообще в правой ноги цу чу ваьлла, с левой ноги чу ваьлла, с правой эр ваьлла. Мича чу, пустыня чуй? ИбрахӀим, цигахь не то, что там, то, цигахь ахь хӀума а ца хилла цигахь, цхьаьллиг цхьа хӀума. Ахь хӀума доцучохь хӀун гӀиллакх, хӀун дуьйцур ду цигахь? Не, каждый раз хӀара цхьана вуьйцу хенахь кхунна гонда, цкъа МасӀуд хуьлу, юха Абу ХӀурайра хуьлу, юха цаьрга дӀавуллу тӀулгаш да шен бохуш. ХӀара хиъна Ӏаш шаьш хета. Муш-къуш, короче, олуш, ма-дарра дала. Бадаров, бадаров бохуш, короче, герз деш, Ӏаш ву хӀара, дӀавуллу тӀулгаш да бохуш, наха. И хӀун палло ю аша юьйцург йолчу? Иза ду дуй иштта гӀиллакхаш? Цуьнан гӀиллакхаш дуй, бохуш, Султан, Нур-Султан Панкийскичо. Пайхамаран гӀиллакхаш дуй, бохуш цхьа хӀумаш дуьйцуш вара-кх. Так, хӀокхуза язйо, вай гӀиллакхаш хаза ду баа, просто яно. Вай зударий кхечу къаьмнашца бала ца лаьа тхуна, вай противоречие хӀун ю? Муха противоречие хӀун ю? Вайна яц цхьа противоречие. ХӀокхузахь ю-кх противоречие. Шмурдяк ю вайн хьай. ХӀун аьлла, вай сяма бохуш вайн хьан чу кхуьйсуш йолу шмурдяк чохь ю-кх хӀара противоречие. Вайна яц. Нохчий никакой противоречия нету. У нас нормально всё, уклад. У нас и цӀано нормально, и гӀиллакх-гӀуллакх есть. А вот это что такое? Цхьана гӀуллакхана араваьлча, са гонах дӀа нах а хьийзаш, тӀулгаш а кхоьхьуш. Шиъ ма ба, кхоъ ба, хӀун аьлла, навваз ма я, кхоъ ца дахьаш, цхьа хӀун аьлла, тӀулгаш хьада бохуш. Тахана Султанас хьадийцарехь, суннат ду-кх лело дезаш долу. Чуьра ара а ваьлла, цхьаьнга мохь тоьхна, эй, тӀулгаш ма суна бохуш. ЧӀогӀа хазалла ду долу. Да, юххе хӀоьттина. Хамбиев хила веза, короче. Олу тӀулг бан, гӀумагӀ я, салфетка я, вуй костекски чу. Бумага хьекха нормально ду бан газет чу. Никакая проблема. Можно. Салаъ суннат ду дац, йоккха Ӏалвожа, ахь дуй-м хаьа суна и. Вай гӀиллакх гӀуллакхаш царна дуьсу. Цхьаьллиг цхьа Делера хӀума дац-кх цигахь. Эцу Ататюрка ма-аллара дуй, аморальный араби, гӀиллакх ду-кх церан. Не больше. ХӀара хӀумаш кху чохь тхаьш придумывать деш, цкъа цхьаьгара оха доьшуш делахь, шуна луург хуьйлу-кх тхуна, дац? ХӀинца ас дешаш долу Сахьихь Хьасан хьадисаш дара. Иза нагахь санна айса яздина ас тхьана, айса придумать дина. И дешаш делахь, аша верг ву-кх со, шуна луург хуьйла а хуьйла суна. ХӀара ша йолу фундамент юй, хӀара вай лелош долу хӀара хӀума дац, хӀара хӀун яздина дан дезий, хӀара иштта бан дезий. Туда не пойди, слева, справа пойди, цхьа хӀун яздинарг. Вай и сяма бохуш. ХӀара бу-кх цуьнан бух. Не просто аша цхьа придумать дина. ТӀаьххьара заманахь 73 тоба хир юй, царна юкъахь, короче, цхьа хӀун яздинарш. Керстаний, жуьгташи 71 хилла, керстанех 72, ши 73. Это всё недостоверное, алло. Вам наврали всё. Это недостоверный хьадис. Как и другие какие-то хадисы, как и аяты некоторые, где сказано, что в религии нет принуждения. То есть ницкъ бусалба динехь тӀетаӀор дац. Это тоже отменённый аят. Идите, почитайте. Его отменяют аяты меча. Из суры Тауба, 9:29 отменяет его. Более поздно. Иштта хӀума ду-кх. ИбрахӀим, хьажа, хӀинца ойла йо ас. ХӀинца хӀора исламский мир вот этот. С того времени вай христианский религия тӀехь хиллехьара, Ӏалели ма продвинуться дина хир дара вай, дарий? Цхьа реально, да, цхьа образованный дуй, цхьа къам хир, дӀадахана хир дара-кх вай. Эрмалоша гуьржий-м хьехор бац, дац. Развитый хила хир дара-кх вай. ХӀо исламский ишако юй, эцу ишако дуй, дӀатаха ца дуьтуш, иштта сецийна-кх вай. Иштта аьлла хеза-кх суна. ХӀара го вайн мел дийцина долу хьадисаш, вайн мел дийцинарг дац, хӀун динарг, и даже кинош, цхьа мультикаш йохуш, тахана цхьа воккха саг чу веача, цхьана лоьран тӀехь ду, и мичахь ду. Цхьа массо а хьала а гӀоьттуш, цхьа хӀун дина вай пайхамаро аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хӀун дина: «Алло! Дац, хьалагӀатта йиш йолуш вац хьо достоверный хьадис. Шена жоьжахати чохь меттиг кечйойла, шена хьалагӀоттуш вообще хазахеташ валахь, воккха стаг. Кегийнаш шена чу ваьлча хьалагӀоттуш, шена цхьаъ хьалагӀоттуш цунна хазахеттехь, шеца иштта гӀиллакх хӀоттийна. То есть вай и гӀиллакх ду, а церан наоборот, ца мега иза. Только цхьа правители, цхьа иштта чу волий, тӀаккха бен цара гӀатта мегаш дац». Иза как бы Ӏеламчу наха как бы еш вывод ю, хотя изначально в сахих хьадисах говорится, что хьалагӀатта мегаш дац. ХӀорш цхьа кинош йохуш, нохчийн цхьа хаза гӀиллакх ду хьагойтуш. Раз цхьа воккха саг цхьана чу вевлла, массо а хьалагӀоьттий, сразу цхьаъ тӀе вахана хьуна, хьажал ваша, эцу тӀе ваха веза хьуна, хӀун оьшу дӀа а хьа а волуш иштта, сразу цунна гӀуллакх а хьош, иза нохчалла ду. Аша хьагойтуш дерг. Нохчалла хьа а гойтуш, пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира, хӀун аьлла вай, мусульнех, пусульнех хӀумаш ду хӀорш. ХӀан-хӀа, дац. Иза нохчийн хӀума ду. Усульнех хӀума вообще кхин ду, эцу цхьа жима оцу Нохчийчуьра ара а долий хьовсийша, дехьа-сехьа девлча, гур ду шуна усульнех гӀиллакхаш, вообще хӀун цхьа гӀиллакх хӀун ю ца хаьа. Рабыш юхкуш, дӀа цхьа беспредел лелош болу хӀокхарна хӀинца и воккха раб вара, жима раб вара аьлла, воккха вара аьлла, цунна хьалагӀоттуш ма бац. И цундела и дуй специально дуй и шайн йолуш, долуш долу и гӀиллакх дуй, эца дӀаяздина цара. Кхин дӀа ца эцна. Цхьаллиг цхьа хӀума дац, цхьа гӀиллакх дац, и ду бохучун дуй, хӀо меттахь мел дукха бу уьш, каждый денахь дуй, гуш бу уьш. ГӀиллакх, гӀуллакх, цхьаллиг цхьа хӀума дац церан. Салам делча, цӀога хьалам ца ойу цара дуй, нохчаш ду. Ас, со хьалагӀотту дац автоматически. Просто цхьаллиг цхьа гӀиллакх дац. Хьалам хӀуьттур вайна, хьалагӀатта везар, хӀунда аьлча и къобалдеш доций дуй, дӀагайта церан. Пайхамар ву хӀара, мила ву? ХӀокхо аьллачу хӀуманна тӀе волу хӀуьттур вайна дац, хьайн къоманца гордиться деш валахь, ларам беш валахь дуй, аьлла. Хьажахь. ХӀокхахь цхьаъ олу тӀаккха, гордиться дан аьлла дуй, къурайш бу хӀокхара, шен къам ду хӀокхара восхвалить деш. ТӀаккха нахана хӀума ала гӀертар, шена ша аьлларг шена а доху. Дерриге адамалла доцу хӀума ду-кх. В любом случае, нохчийн ГӀиллакхе, гӀуллакхе хьаьжча, с точки зрения нохчий, чеченцы, муха эр ду и? Нохчий бӀаьргаш йолу дуй, иштта хьаьжжа волавеш дуй, цхьаьллиг цхьа адамел долуш хӀума дац. Глазами чеченца ву, и ала гӀерташ вара. Если смотреть глазами чеченца, вообще, цхьаьллиг цхьа адамал хӀума дац. ХӀокхузахь цхьа турко ву, эзар цхьа жижиг духкучига. ХӀинца оцу туркочо чӀогӀа гӀиллакх цхьа хӀоттадо-кх сразу иштта, ну, гӀуллакхе хьожуш дац. Оцу жижиг гӀуллакх эца иштта нагахь санна вахча. Со вала там, чур беш вала. ХӀинца нохчий буй хаьа цунна. Гуттар а чӀогӀа кхиберш иштта цхьа, муха эр ду хьуна. Цхьа хьоьца уже цхьа иза ю-кх цуьнан. Цхьа юкъаметтиг сразу цхьа хьан гӀуллакхе леррина иштта хӀун оьшу хьуна, чӀогӀа шадерг дӀанисса а дой хьуна, шен хила ма-деззара. Нохчийчохь хилла ша бахку. Уже даже хӀара зама юй, хӀокху заманахь. ЧӀогӀа, короче, иштта тӀелаьцнера ша баха. ЧӀогӀа хаза. Суна сразу ала луур ду, Дела реза хуьйла шуна, и хаза гӀиллакх а гайтина цигахь оцу сагана. И саг, цуьнца гӀиллакх лаьцначарна а Дела реза хуьйла шуна. ХӀунда аьлча аша дӀагайтинарг дуй, дӀагайтина нохчий цӀе яц. Не то, что дӀагайтина, показуха ян езаш хӀума дац кхузахь. Просто шу иштта хиларна дац. Вот шу хаза кхузахь юьхькӀам ю ала, шуьца и хаза гӀиллакх шуьца хиларна, юха аша иза лацарна оцу стагаца. ХӀинца гой, уже суна а цунах иза хуьлу-кх, как бы, сан уже, цхьа муха эр ду хьуна. Соьца уважение ю-кх оцу стеган. Кхетий? Уже оцу вай нохчий, короче, дац, гӀиллакх хиларий вай иштта. Цигахь цуьнца хӀоттийнарг иштта. ХӀинца суна а цунах дуьхьал кхаьчча, суна а цунах хьан карадо-кх суна иза, кхетий? Соьца уже ларам бу-кх оцу стеган. Раз олий, юкъера хьан къаьста а вой, сразу нохчо ву, сразу хьан сан гӀуллакхах хьожуш. То есть он уже понимает, вай иштта муха устроенный ду. ХӀинца кхиберш уже кхетар бац ша лелочунах олий, кхета-кх иза. Как бы вайн уже хаьа, вай хӀун леладо вовшах. Иштта ду вай хӀума. Ткъа кхуза акхара и кегош йолуш мурдех яц, цхьа тамашийна, цхьа обезьяна хӀуманаш дуй. Здравствуй, здравствуй. Марша вогӀийла. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Марша вогӀийла, приходи свободным. Дера волу-кх, даггарца марша вогӀийла хьо. Вистхила, вистхила. А, просто ладугӀу шу со аша дуьйцург. Всё, хьайна иштта жима къонах ву хьо, нормально. Хьайна и вай нохчий чӀогӀа ду хьуна и хӀума дац. Маршо йий, и маршо езар, вовшах кхайкхар. ХӀинца хьуна маьрша хилар хӀун ду кхечар ву хьо, свободный бохург ду. Кхета. Цхьаммо, марша хилар. Цхьаммо хьо кхеро везаш вац, я цхьаммо цхьа падишах яц, цхьа я хӀума яц, цхьа вообще хьуна тӀехӀуьттина. Хьо хӀун дӀалела хууш саг ву хьо. ХӀокху дуьнен чохь нийсо а, харцо а къасте а хууш ву хьо, маьрша ву. ТӀаккха хьуна хьайна санна иштта кхечарна а еза езаш ю хьуна и маршо. Хьо маьрша саг валахьа нагахь санна хьуна Кхечарна а езийта езаш ю иза. Кхин берш иштта церан маршо дӀахеда езаш вац со. Цундела милла а валахь, жуьгти валахь, Ӏарбо валахь, пислюк валахь, мислюк, папуас валахь, милла а валахь, цуьнга маршо кхайкхойла ахь, марша вогӀийла, маршо хуьйла хьуна, марша Ӏойла, марша гӀойла. Иза иштта вай хӀума ду-кх иза. Да, ты можешь тоже сказать, иштта, Ӏарбоша муха машар хуьйла хьуна гӀазкхийн маттахь, мир тебе, машар, не маршо, свобода, а машар, мир. То есть машар хуьйла хьуна, мир тебе, Делера къинхетам хуьйла хьуна, Делера беркат хуьйла хьуна. То есть, саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Нохчийн маттахь это звучит: маршо хуьйла хьуна, Делера къинхетам хуьйла хьуна, Делера беркат хуьйла хьуна. Ну, или Аллахьера. Лучше Делера на чеченском, если говорить. Это тоже неплохо, приемлемо. Машаллах. Только кху чохь Ӏарбой ма бац, хӀинца хьан вайн кху чохь, или цхьа хьо вайн португальский маттахь, ола, цхьа хӀун дина, дуьйцуш хилча, зачем это, кху чохь нохчий ма буй? Зачем? ХӀун дан оьшуш ду вайн? Дела ца кхета вай буьйцуш болу маттах. Переводчик вац цигахь, переводчикаш хила ма бе. Хьажа, ИбрахӀим, маршалла хилда хьоьга аьлча, Делан маршалла, хӀан, марша вогӀийла, маршалла ду хьоьга, Делан маршалла хила хьуна. Алар и кхетам болуш, и кхетам боцуш хӀума ма дац, и Делера маршалла хила хьоьга, марша вогӀийла хьо. ТӀаккха бусалба динахь хӀинца и жуьгтийн маттахь ду-кх и шалом алейкум. ХӀара мила вара, Закаев ма ву кху чу? Шалом алейкум бохург ду и, жуьгтийн маттахь ду и, Ӏарбойн маттахь ду и, мир тебе, мир вам. ТӀаккха нохчийн хӀун ду? Лучше свобода, чем мир, дуй, и ду и. ХӀунда аьлча хьо мир хила волахь, хьо раб хила лела везаш ву хьо, то, что там ради мира. А чеченцам нужна свобода. Маршо ю нохчичун езаш ерг. И ду кхузахь. ХӀан, дӀаваха моьтту суна хӀара накъа. Ца вахана, дӀа ца ваха, дӀавахча кху чохь нах бу вай дуьйцуш дерг хеза. Марша волу, Тесла. Марша, марша. Марша вогӀийла, марша вогӀийла, Тесла. Марша, марша Ӏойла, Хизир. Висхилахь, висхила. Да, хӀун эр ду? Всё уже сказано. Слышите, кто не услышал, сам виноват. Сто раз уже сказано. Тхо-м демократаш ду шу, шу муьлш ду, радикалаш ду шу. Беха ма ваха, хьо хьажа, тхо Ӏеха. ХӀунда даг ца догӀуш хӀума дац. И шариатан дуьхьал ву ала а ца лууш, короче, демократ ву олуш, но всё равно цхьа гира хьуна со хьийзош, эса. Прям крутил так, вертел. Я, да, дари Тесла. Бала. Ю, мне кажется, вай къомера бац уьш, мне кажется, это, не знаю, ощущение у меня есть, что это люди не из нашего народа вообще. Это просто эмигранты, которых мы приняли и которые вот так, короче, нам теперь спасибо делают. Тесла, нохчий хьаса болу стаг вац, оцу кепара лицемерие йийр ю аьлла суна. Теша вац со, дуй, это, оцу кепара, дуй. Карор бу, но иштта массово карор бац-кх суна хетарехь. Да, да, да. И я чётко заметил, что и чу а лелхаш хьуна цхьа нена, дан боьраш дуьйцу, нена деш, ден деш. Уьш вот я с ними в Фейсбуке 20 лет как бы это, ругался, и тӀаьхьа-тӀаьхьа хиира-кх со, шу, суьйре дукхах берш, 99% уьш бара-кх уьш. Суьйли хилла-кх уьш. Вай нохчийн мотт буьйцуш. Кого не ковырнул, вай дӀахьаьжча, короче, и хуьлу-кх. Кого не ковырнул, дӀахьаьжча, и хуьлу-кх, короче. Къурайш цӀийнахь вуй, хӀун яхьа дина вуй, суьйли, цхьаъ вуй, важа вуй. Цхьа, вот именно и дин по теме юьйцуш берш буй, они, ну, почти 99% обязательно цу хӀуманца цхьа связь йолуш хуьлу-кх. Что-то у них с этим исламом. Тесла. И ведущий ма цецваьллера ваьллира, демократия. Красава, да? Ну, ведущий, видимо, не знает. ХӀара Ӏохайна, хӀорш массо а Ичкери массо а Ӏо а диллина, короче. ГӀазкхи даже дуьхьал Ӏо а диллина, вай совцо беза бохуш, къамел деш ма вара цу чохь и таг, короче. Вообще, короче, цхьа ни в какие ворота. Ну, тот, видимо, это не знает. ХӀара шу хӀу фрукт ву. За шариат ву аьлча, вопрос оскорбительный хӀунда ду, Тесла? И цу тӀехь кхера йо? Не, не, не. Да, действительно, эл ма элира цо. Вай за шариат дайа гӀерташ вара, а что-то вопрос оскорбительный, странно, действительно. Блин. Люди без принципов бу-кх. Вообще, цхьа а принцип йоцуш нах хилла-кх уьш. Вообще абсолютно принцип. Нохчийн къоман хӀун болх бийр бу цара? Тесла. Нохчийн къоман хӀун дика болх бийр бу хета хьуна цара? Представь, вот оцу наха. Бакъ ду-кх. Уьш тахана вай чохь дац, Тесла, Ӏедалехь берш, массо а меттехь берш, угрожехь берш, уьш бу тахана, и нах буй церан тӀаьхьенаш. Основном. Ну, они с оккупантами охотно сотрудничают, потому что у них нету этого. На каких основаниях они должны оккупантам дуьхьал йи? Только на религиозном каком-то, наверное. Национально-освободительная борьба. Это вообще бал больше ма бац автоматически. Кхин цхьа интересный хӀума элира оцу запись йина, дедош ладугӀу ду вай. Америка, Россия хаьржина дац, мусульмане убирают одну из зол лучшую бар, Россия гӀоле бар, Америка муха хета? Странно, критерийш муха хӀиттехь цара лучше ю бохуш. На чём основаны эти критерии, интересно? Америко дойуш доцуш тера ду-кх вай. Где Америка? Ираке тӀом бина Америкин еш ду-кх. А гӀазкхаша вай дайар, это что, это просто так, что ли? Да, да, и бах. Да. Странно, Ирак оккупировать йина, присоединиться йина американцы. Да, цара дӀаваьккхинарг цига, и вар очень плохой диктатор, который пачками народ убивал, химическое оружие использовал. То есть цара и динарг и дар, на этом основании американцаш боькъам шу а гӀазкхий гӀолехь бу. И оцунна Абу Хьамзайн риторика ю-кх. Цхьаъ ма ю, цхьаъ ма ю, тӀаккха хӀун хила бара, хӀа, вообще интересно. До новозеландцы, англичанаш бацара коьртеш тӀаккха. Уьш гӀазкхий спецслужбаш йина ду бах. Музаев иза хьайн предводитель Сулеймановга хатта, Абу Хьамзега хатта, Удуговга хатта дац, Удугова российский телефонный сотовый конкуренция хьабаьккхича, цара дӀабахийтина бохунаш. Ца. На нас вешают бохуш, дац, клещи баха еш дац, бехк боцуш. Террорист ду бохуш, по сегодняшний день, короче, Россияна выдавать деш ду бах, нохчий, да? Мальчики для битья ду бах, иштта, да, нохчий. ХӀокхо къахьегна-кх и хилийта. ХӀокхой, Жамбулатти, акхари исламский повестка Европехь таскать дина шорш бац. Ничего себе. ДӀадоккхуш бу-кх Тесла, кхетий, цӀанлуш бу-кх. Бу, бу, молликех санна цӀанлуш бу-кх, яхьа куьг а тоьхна, короче, короче. Мы не, хӀорш ма бу исламский политика, оха Европе чу а йиттина, ислам къам хьера а даьккхина, отторжение вызвать дина, вай цундела тӀелоцуш ма бац. Вай цундела сацийна ма ду, цундела ма бу вай рассматривать. ХӀара цу дакъа лаьцна ма ю хӀара боьхам цу гӀолцу. Доккха дакъа лаьцна. До хӀара Жамбулатти, важа мила, Алим-Паша, и уьш массо а дакъа лаьцна ма ю, чтобы в Европе чеченцев воспринимали как исламистов. Все, массо. Нет, безбородый мальчик хилла вахана ву-кх Тесла, кхин яц ца ечу. Всё, ну, я что, а я ни при чём, а мы ни при чём, а мы тут мимо проходили просто, да. Демократаш ду тхо. ХӀунда аьлла ду тхо. Цхьана Гуьржий махкара хьавеана ву-кх, по-моему, вуй? Во, во. И цхьа хьалаваккха бохуш цхьаъ ву цигахь, хьалаваккхийша, ну. Суна гуш вац, может, у тебя обновления нету? Сан BMW йолуш тӀехьа. Суна гуш вац, цхьа а. ХӀинца хьатӀандала ду хӀара, демократаш хуьлуш бу хӀара, кӀелтийсина нохчийн къам ма, тӀаьхьа иштта террористаш бу, цӀийсина, а хӀокху кхуьй а хӀума, пашей чу ваха а гӀерташ ву, Ходорковский, цӀена Тесла, представь? Представь, да, весь чеченский народ террорист а дина, тӀе бирка а латийтина, ну, что дика, шаьш цӀанна а бер, тхо демократаш ду, аьлла, пашей. Представь? Это я не знаю, насколько нужно ненавидеть чеченский народ, и хӀумаш леладе. Али, цара лелийна дерг. Ничего, и праздник испортить дийр ду вай цунна, вай, вай. Да, мол. Вай кафир, керст вежарий буй вай кафирш. ХӀокхара вай вежарий ма бу баш. Вай керст, нас поймут лучше. Никаких шансов. Хьоьжуш Ӏаш ву со цигахь, интервью де. Прямой эфир нисвеллера со. Юха сан светский судаш, къемат де дукха ду дуьйцуш дац. Раз, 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 язде ву, делай вопрос, лур дац хьуна. Лур дац те хӀокхо аьлла, да, дӀа чу язйина гӀарт, дӀаделли-кх дац, представь. Хьажа, Тесла, эцу хьалхо хьо чу валале бохуш вара суна время. Вай хӀара за это время вай христианский волна тӀехь хиллехь, ма чӀогӀа развитый, дӀадахана къам хир дара вай бохуш вара со. Вай развитый, вай мотт хир бара, литература а йолуш, искусство а йолуш, писателаш болуш, цӀе, мировой цӀе а йоккхуш, короче, учёныш болуш. Иштта цхьа культурная хир яра, прослойка хир яра, вай сформироваться дина, хӀара къам дуй, цунна национальный багаж яц, иза гула а йина, защитить я йиш йолуш, и дӀакхехьа йиш йолуш. Нехан мотт Ӏамо безар ма бацара, Ӏарбо мотт Ӏамо беза бохуш. Хьерабаьккхина хир бацара вай, сурт дилла ца мега, музыка язда ца мега, халхавала ца мега бохуш. Ерриг культура, медицина, массо а хӀума уничтожать ма ю оцу исламо. Вай цу хӀуманах эхаделла ду вай, дальше мы, вот, вай уьш бац, гӀаскхаш чу ма баьхкина. Вай предкаш эхабелла альтернатива христианству. На самом деле это не альтернатива. Это вай ишак тӀе а хижина доьшу, а другой это на лошади скачется, он уходит вперёд. Амма Вай, Хизар, вай хӀинца цхьа христианский, цхьа исламский хӀума а доцуш, вай хьалакхуьучу хенахь, суна дагадогӀу, вай нохчийн хӀума дара ша дерриге, и ламаз дечо деш дара, и ца дечо ца деш дара, вай массо а къастош долу хӀума нохчийн хӀуманна тӀехь къастош дара, дов, массо а хӀума, тӀаккха лур ваьлларг, кхин верг тӀаг витар, ша дерриг и вай хӀуманна тӀехь дара. Кхин плюс, шен чуьра доьзалхо, каждый мел гӀийла волуш валахь, и деша бахийта, деша бахийта, массо а агӀор деша бахийта гӀерташ, и 90-й годаш тӀекхаьччу хенахь, вай учёныш бара шорта, шорта тоьлла профессорш бара, тӀаккха массо а нах бара-кх вай, дуй. И хӀокху хӀара радикальный, хӀара хӀума чу ма деъна, хӀинца тахана а охьаховшийна молланаш, цигнаш. Деша а ма деший, зудчун, йоӀарий, кӀентий цхьаьна хила йиш яц, бакъо яц бохуш, охьаховшийна хӀара хӀумаш ю Ӏаш дац. ХӀокхара галдаьккхина ду-кх вай. Вай нохчийн хӀуманна тӀехь а долуш, цхьанне, цхьа дин ду бохуш, цхьа хӀума а лелош, вай деша а доьшуш, хаза нормально хьадогӀуш ма дара вай. ХӀокхара галдаьккхи-кх хӀара хӀума. Эцу хенахь дуй, вай бусулба ишака тӀе хезна дӀадоьдуш дуй хаьа, дуй, вайца тешам боцуш. И Ӏедал дара, эцу несмотря эцу Ӏедал юкъал дуй, ахьа ма баххара дуй, до деша хийта гӀерташ, и хӀума деш, несмотря среди врагов дешийтина, цхьа хӀума цхьа баккха гӀерташ хьадогӀуш дара вай. Ас бохург-м и дац хӀинца, вай и хӀара ислам, ишака тӀе а хезна дуй, вай дехьа дуй, и хӀинца таханлера врагаш бу, осетинцаш и врагаш ма бац, хӀинца и Россия яц-кх, осетинцашна враг яц и. Кхечу къоман, шайца къомаш бохуш врагаш бац-кх уьш. В любом случае, вай хӀара Ӏарбой вири вайца яцахьара, мы могли бы там и с русскими договариваться, да, ерриге дерьмо хир яцара аьлла хета суна цхьана агӀор. Ну, несмотря и хилчи, всё равно и Россия чугӀортале дуй, если у нас было бы при имамаше, до имама, нагахь санна вай цхьана некъа тӀехь дӀадаханехьара, даже христианство вай хиллехьара, у нас какое-то там было продвижение. А хӀо исламо цхьаьллиг цхьа продвижение ца йина вай, только война, джихад, вай, короче, мы только сами себе жертву приносили. Ну, приносили, да, ради каких-то благах, ради свободы, но и иза ю хьуна тоже этого арабский, Ӏарбо ю-кх иза там, Ӏарбо хӀума хьалха а даьккхина, тӀелаьцна ву-кх вай, и в любом случае, и предатель. Бля, бит бох. Зиг бит бох. Бля, зиг бит бох. Туалете гӀой дӀателахьан бохахь. ТӀулг хӀула хьайба, тӀулг, тӀулг хӀула хьайба. ХӀинца гой, кхо тӀулг баьхна. Да, кхо тӀулг ба, без жим пацан ву, ар чу а веана, иштта. Ас къамел деш. ХӀа, и къамел дан ца деза ша ца хаьа, цунна чохь 70 саг ладугӀуш а волуш. Вот и ду, и буквально. Де хезир нисба, хӀорш ду гайон, цхьа агӀо йоцуш хӀара, акхаро юкъ вайн, дуй. Абсолютно, я шайн и хӀума деш а бац, хьуна тахана оцу тӀаьхьа дерг деша Ӏомма дуьллуделлина, и цхьаъ тӀелоцуш бац уьш, оказывается, кхетий шу Тесла? ХӀорш и оццул меттах буьйлуш болу, и хӀума тӀелоцуш ма бац уьш, представь, шайн дин чуьра. И вообще интереснийниг ма ду иза, уггар шаьш чӀогӀа тешаш бу бохуш берш буй, и хӀокху чохь хьела бовлу-кх уьш, дуй, и хӀума деша ма деш. Ну, значит, уьш и тӀелоцуш бац-кх. Цундела бара аса-м и, вай иштта нагахь санна эцна дӀадаханехьара, чӀогӀа развитый хир дара вай. И Эрмоша, и ХӀинца оцу кху чу иккхина къамел динарг вац, шуна вообще да ву аьлла хетий шуна, или валлахӀ вообще вуй иза аьлла хетий шуна даже валлахӀ? Даже къотӀал вина валехь, цхьана детдоме кхиъна валехь, цхьа воспитательница нет, нет, цхьа воспитание лура мер, мне кажется, вообще, не детдомехь кхиъна вац и. Я къотӀа яц и даже, он что-то гораздо ниже. Веза хилла. Маршо. Ша йолу проблема тавхьид чӀагӀ ца дар ду аьлла хета суна. Тавхьид чӀагӀдан деза. Хьаьнча ден, чӀогӀа хьаьнча да. Мегар ду, хӀун тавхьид ду и там, эр дарий ахь, муьлханиг ду? Шадерг вай тавхьидан тӀедоьрзий, шадерг, короче, хӀинца кху чу буьйха баглееш чувелларг вуй. И сецалуш шаьш-шаьш иштта контролировать ма ду, цари волуш. То есть полностью цхьа вес, как бы пустой хӀума ю-кх иза. Юха сел тавхьид дӀанислой, всё, цу тавхьидо иза кач тӀера лаьцна иштта бохуш дац, лага а лаьцна. Цу тавхьидо дӀанисвийр ву-кх, ша дӀанисвала таг ма вац. ХӀа, ша дӀанисвала таг ма вац иза, кхетий? Ва цхьа накха хӀума яйна дац хаза, картал накха тӀетес, накха баийна. Нормально, да? Хьажи тавхьид дийца ас. Хьажа вац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцун тавхьид дийца ас. Хьажа, и хьажи хьехавеш хенахь, и цхьа Ӏарбой цхьа, паллаллаху, саллаллаху бохуш, и трухаш. И погонялаш ма йилалаш, йо. А, да. Законно. Дела къайле цӀанвелла цунна, аьлла, или твой, да, по привычке. По привычке. Ну, и муду и колокольчик мяца, и екшен, танг, танг, да, там. Да, вы чего? Караван дец вуч маца? Я, караван. Хьажа смотрящий ма вуй. Суна иштта хезна ду иза, къематдийнахь хьажа. Вообще, как бы, кхоалгӀа да дарий цунна делларг. КхоалгӀа да ницкъ барий до. Ах ницкъ предложить бича хьажа шен гӀиллакх хиларе тера иштта ца оьшу. Шен гӀиллакх хиларе тера ах ца оьшу, хотя бы кхоалгӀа да хьаэца аьлла иштта. Ца леа ша дӀабелла иштта. Ну, нохчийн гӀиллакх дан гайтина хьажо шайн цигахь. ТӀаккха къематдийнахь иштта чекхваьлла аьлла хьажа. И хьажо. Даже цо хӀун до хаьий хьуна, даже и кхоалгӀа дакъа шена хьабелча и использовать ца боху цо, догӀу цхьа дӀаелла хӀума яц, шен кера рицкъий, цхьа таро иштта, например, гӀаьскхиш цхьанна. Шайн цхьа петух дӀахӀоттайо-кх иштта, так здесь будешь кукарекать, вали. Вукхо полный, да, кукареко, полный, короче, да. ДӀа чу тогӀа-кх и, да? И шегахь ег йоцург, короче, цу чуьра эр тохаш. Муба Джохаро, короче. Шен, типа, борзелахь катво, а муба цо, борзелахь катво ма элира ша, весан вежа ца элира ша. Иштта оцу кепара, короче, хьера а ца вуьйлуш дац, даже и шен кхоалгӀа дакъа хьабелчи нормально шен по минималке, короче, лелаш ву-кх иза, кхетий? Сан муха цхьа надежда ю хаьий хьуна, и къематде иштта движение тӀекхаьчча цигахь цхьа суматохе дуй, иштта цхьа движение ма юй цигахь, хьажо иштта цхьа резко цхьа госпереворот дерг ю аьлла хета суна цигахь дуй, иштта цхьа каелчийра, и цхьацца хӀума хийцадан дуй шайн, вай ца товш долу. Шуна хӀун аьлла хета? Я тебе гарантирую, цигахь кхаьчна дац хьуна, и 72 года хир яц хьуна, хьуна арбош обещать дина дермо цигахь хир йоцийла хаьа суна. И газелахь сатоха ца аьлла цо. Борзелахь катоха, я цхьа сатоха аьлла цо. Ну, потом цхьа, вай Джовхарс, короче, катоха ца аьллера бохуш, номенклатура юй совковый, короче. ТӀеэттал йолаелла дац мел долу хӀуманна. ТӀаккха ша борзел, ша катвоха аьлла ма ду, газа санна яьржа ца аьлла ша, хета. Хьажа вац, Ӏазза ва Джалла. Эр, цо цхьа дика яздина, цхьамма хьажа вацахьара, хӀокху нахаца, хӀокху ахли сунно шен нана маре йигур яра баха дац, это, Дела ма дика яздина, баркалла. Хьажа вуй? Муха, муха, юха аьлла, юха аьлла. Хьажа вацахьара, юха аьлла, дика яздина, а? Хьажа вацахьара, хӀокху ахли суннара шайн нана магор яра баха. Ахи, Дала бу хастам, и смотрящий волуш. Да, короче, и цхьадолу, там цо даже подкинуть дина хила мега цо, муьлш ву. И хьажа, 4:23, и шайн наной, короче, Ӏадбита аьлла, дебилаш. Прям перевод, хьажа нохчийн маттахь, и нукъ перевод, и хьажа хьош верг, короче. Хьажа, ислам боху, девять гор боху ду. И ша долу дешнаш, вай дешнаш ду. Ду де. Саломер. Ӏаьрбой, да, и тӀулгаш, цхьа дика, цхьа гӀумби, хӀумма хилла яц. Шайн не смотрящий по сторонам бохуш, да, присел бохуш, да, иштта, дел бу. Аллах это ала лаьхьа ду. Да, да. Скажи, змея. Да. И хьажа вац, Ӏазза ва Джалла, хьажа ва аьлла бохуш, хезна суна. Хьажа ва Джалла дац, и Дала къайле цӀанйойла. А, мегаш ду. Хьажа ва иштта. Ой, Муз-Махьмад аьлча, хьуна муха хета там это? Ай, караван саций, колокольчик, чӀогӀа етталой. И боккъалла саций, и бежнаш юй цигахь? О, хези, хези, боху, суна цхьа слабо фоновый дӀахӀоттийнера сайн, цхьа для атмосферы. Саций, караван, им саций, дӀатасий, пару 300, дӀагӀур вой. Хьалца бежан коч, консервный банка уллара, юкъа хьастама а буьллина. Ну, и санна жух куьцанам колокольчик дац иза. Аса караван яц, вевзаш фуьйш тера ду. Ларлолахь там шайка Мухаммеда, может, не пасть. Абу Хурайра, ас, ци Абу Бакра, да, бо. Хьажа смотрящий мел ву, цхьана дех кхуьйш бац кхо. Всё. Деси аваьлча хуур ду хьуна, кхера везий, цара вуур бу хьо там. ТӀулг хьакха ца кхуьуш дуй. Иштта акхаро ю хьуна и. Нохчийчохь санна хӀума хила ма даций цигахь. Мацвелча дуй, там, шайн насекомыш юуш, не то что саг ца хилча дуй, насекомыш юуш, лела акхарой ма ю уьш. Хьуна просто ца хаьа. Ма, иштта ма ваша. Цундела тахана хьо дуй уьш защищать там бийр бу ахь, но кханалера тӀедогӀур ду, но и тӀедеанчу хенахь дуй дохко вийр ву хьо, но и муха эр ду, хьо дохко вийлар дуй, кхин хьайн даг чу оьхуш дуй, валар хир ду хьуна хьан. Хьо хьайна дохко ца вуьйлуш, хьайна дийцинарг бохуш долу хӀуманна дуй, ла ца доьгӀу дуй, хьо акхаро санна юхаваларна дуй, эцунна дог эцаш дуй. И хӀума тӀедогӀур ду хьуна. Цундела хаьа, тахана хӀо чохь дуьйцуш дерг нохчийн къоман хӀума ду, и нехан хӀума дац хӀокхахь. Мелла гӀо далахь, хала далахь, лело дуй, хьан къоман хӀума ду и, хьо эцу къоман принадлежать деш хир ду хьо, эцу къоман хьо. Нохчийн маттахь муха эр дара хьо къоман, хьо эцу къоман. Хизир, цхьа хӀума хаьттитлахь. Если ты принадлежишь этому народу, дуй, я, суна ца хаьа, Хизир. Висалахь, висалахь, теса. Хезира, цхьа хӀума хаттийталахь, бехк ма билла. ИбрахӀим. Кхузахь ву, кхузахь ву. Ты слышал, цхьа стаг ву, Дэнни Тепс олуш? Ты про него слышал? Да, да. Хьусено цхьа истори юьйцура-кх цхьана Познанехь, иза йолуш шен Польше, по-моему, цхьа форум яра, и хӀун яра, и цхьана йолуш шен, и Дэнни Тепс вуьйцура-кх цо, и ты не помнишь? Я забыл, что он про него рассказывал. ХӀун дуьйцуш вара, виц йолу-кх со, короче, цхьа. Короче, цхьа мутнех ву-кх иза. То есть не подозрительный, да? Да, и хьавош, по-моему, с Москвы он приехал. Потом цхьа конгресс йина цара, конференция йина, короче, иза йина. Юха иштта на этой теме иштта кхуза Европехь висна. Но он вообще вай цӀера ву и, я Иорданера ву и, я мичара ву и, Турцера ву и? Ну, этих подробностей я не знаю. Тепс, боху дича, интересно, чего за Тепс? Я ещё 2000 Ветеран вац, ветеран вац, цуьнга хаьттича хуур ду. Я ещё в 2000-м, помню, сан отец, короче, олуш, и Дэнни Тепс олуш, оцу хенахь, ещё цӀахь волуш. Но что он про него говорит, я не помню, хӀун дуьйцуш вара, упомянуть вира цо и. Хьусен, он как бы позитивно или негативно о нём отзывался? И дийца лер со. Короче, это мутный пассажир ву. Википедия вуй-те, интересно, надо глянуть. Он, может, в Википедии есть. Шаьш там статус придать, и Википедия чу баз бу цара. Надо посмотреть. И Ukraine Steal Brainrot вистхила? Здоровенькие булы. Так, Steal Brain. Не знаю, как это правильно читать. Марш Уолл, ты украинец, чеченец. Можешь тоже как поговорить, включи микрофон. Следующий вопрос. Хьажийнан новкъахь вуй хатта диц ма делаш. Аравелли, хьажийнан новкъахь вац. Чё-то выбивает, я чё хтар ду из. Так, снова принимаю. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сан цхьаъ хаттар дара. ДӀаволла цхьа жима. А, ма веккха. Аш хьакхийта цицкег дӀавижа, дӀавижа. Ассаламу алейкум. Ал хӀунца алийта аша? Био баббе, да, эр велари хьалу. А, и вари, вари. А. Хьажийна юкъахь со ву хьуна, соьга ала там. ХӀун бара, ца хезара хьуна ша? Со ву хьуна хьажийна юкъахь, дуй, хьажийна. Хьажа къобалдеш, хьажий бе. Оьшург хатта мегар ду, но чохь кхин бу хьуна хьажий бирда. Дукха хан и. Хьажий болх бан беза, хьажий болх. Новкъахь волу дукха хан и. Со винчу дуьйна ву-кх со снова. Хьажий болх дӀакхоьхьуш, хьажий бераш лу-кх вай. Да. На первом месте хьажа ву. Всё. Кхин цхьа а вац. Молодец, всё. Цхьа проблема йо, хӀума ала хӀума дац. Ваххабист, хӀума къобалдеш ма вац, вац. Ай, вац дера. Оха ваххабист бохург хӀун ду там это? Шича ялаяр там, вешин зуда ялаяр, и бохуш ду хьуна и, дуй. СМ объясни. Хьажа, ваша, хьажа вуй, хьажий хьадис ду, хьажий хьадис ду, шича ялош верг саг вац аьлла. Восклицательный знак ю тӀехь лаьтташ, хьажий хьадис ду-кх иза. И бакъ дац, и яьлла, короче, и цо дуьйцург нийса дац бохуш верг а яц. Да. Хьажа там конкретно хьаял ду, хьажо дуй, иштта моменташ обозначить дина. Так что цхьа спорный вопрос дац, цхьа хӀума дац. Шича яьлла шег саг яц аьлла хьажо яздина ду. Ибрем, со ма и муха эр ду? Вукхахь муха ду и там, недостоверный, недостоверный ду. Боху, олу бохуш Ӏаш вара хьуна. Уже марзвелла ду. Салам алейкум. Марша вогӀийла. Марша вогӀу. Ва алейкум. Ма ала иштта, марша вогӀийла ала, эца, оскорблениеш. Ца оьшу вай и цхьа Ӏарбош. Марша вогӀу, марша вогӀу. Осал хӀуманаш, да, до конца салам хьаэций шу. Ма паллю церан, просто ойла еш. ХӀинца хьоьга стаг ву, хьо поприветствовать вича, цхьа наполовину да деза ший, цхьа хьо кафир ву я мафир ву, я проверка еш ший, короче, да, цхьа лицемерие да деза ший. ХӀинца Ламаев вац, оцуьнга салам ло-кх оцо Курочкинара, салам алейкум олий. Вукхо, ва алейкум бохуш иштта. Или ца хезча, ва алейкум салам бохуш, ца машен дац. Иштта пайда боцуш лела веза, представь, цхьа таг йоцу хила езаш ву хьо. Нормально иштта. Дац, в любом случае, там, гӀиллакхехь дац, и там, хьо далахь адам хила деза, дац, а дац, али со. Говно ю али, а тӀе тӀаккха. Иштта положение ю-кх. Да, или хьан церца действительно мостагӀалла дуй кефиршица. Мне салам не давайте, вы мне враги. Меня Аллах мне приказывает вам не давать, не брать у вас салам, аьлла, всё. ХӀорш да иштта, я, это моя боль, демократическое государство. Ас достоин, достоин, достоин олу. ТӀаккха, ты, короче, Хьасан куй бо беза Ламаеве. Кхин цхьа хьадис ду, хьажий. Хьажий болх белаш, дин лар ма делаш олуш, хезна ю шуна? Муьлха хьадис ду? Дела, хьажий хьадис ду. Юхи найте цу хенахь вообще тебе. Говр юьйцу я дин? Лар, хӀу аьлла, лар ма де аьлла, хьажий болх бе аьлла, иштта в рифму аьлла хьадис ду. И дин говр ма ю. ХӀу элира бара, ахьа ца кхийтира со там хьадис. Хьажий болх белаш, дин лар ма делаш аьлла хьажо. Шен хьадис чохь, шен достоверный хьадис чохь. Хьажо бохург де там, и Ӏарбо дуй, вир дуй, оьшуш яц бохург ду. Доккха маьӀна долуш хӀума дуй, а? Доккха маьӀна долуш хӀума дуй. Вай Ӏарбо вир оьшуш ма яц, вай нохчий говр еза, а вай нохчий говр охьа а кхоьссина, Ӏарбо вирех говре гӀерташ тахана хьадогӀуш ду-кх. И ду-кх хьажас аьлларг. Кхетам бан бац? Арабского ишака мы стараемся щас. Юха цига дӀа а оьхуш. Хезар, цига дӀа а оьхуш дац, и эмкал хьатӀамелар, и вообще там же, ну, ду я, представь. Ай, вообще там, хьажа нохчийчо эмкал чиш муьйла. Ай, и вуду дамокъ это. Лар тӀехь хӀума ду, Ӏарбо махка а ваха. Ай, ваза, Делан неӀалт. Дела да ма хила, маца цӀан. ХӀинца хилла-кх ша. Иза ю хьуна муьрш дуй на полный дуй массо дуьненна гой. Чиш, чиш мел. Чиш муьрш, блин. Я, Дела да, я, нохчий оццул пайда боцу яха. И бохург ду хьуна хьаша аьлла. Вот. ТӀаккха цхьа эгӀа до боху Ӏарблош дуй. Хаза нехан санна чӀогӀа Ӏема до, эмкал хьаттаме лечу дош. Вай доккхум дац добровольно ахча а луш, гӀагӀош, хьаамило, и хӀун ю, ямон, и дӀаяьлла хӀума яц и вообще. Тем более видеош йохуш ду, дуьненна ша гайта. Вай. ТӀаккха цхьа хьадис дӀадеша мега, хьажи, достоверно? Бисмилла, дӀадешал. И ду-кх хьуна, и хьоьга хьажа бохуш дерг, и ду-кх. ДӀадеша ахь. Хьажига. Интересный. А, интересный хьадис доьшу. Хьажигара хьадийна къамел ду бах. Хьажа волче гӀазкхи вина хилла, смысл жизни потерять дина иштта вена-кх иза. Хьажига бах цо иштта, иштта, смысл жизни яц, кхин яц, хӀун дан деза ас. Хьажа такой неголословный, много не говорит по делу. Хьажо кхузза элира бах: «Хьажи работа, хьажи работа, хьажи работа», аьлла. ТӀаккха важа ца кхетира, юха а хетти, юха а то же самое эли. ТӀаккха дӀа кегадан волавелча, и хьажи работа хӀун бохург ду те аьлча, иштта хьажи болх, иштта вайн юкъахь олуш, прямой перевод ю-кх и. Иштта цхьа хӀун ар ду, Ӏилма дӀалуш, иштта аьлла ду цо цуьнга. Дуй, чтобы он сам копался, кхетий, чтобы сразу ему не объяснить, чтобы он сам заинтересовался. Иштта хьажо йина трюк ю цигахь. ТӀаккха иштта вукхунна хьажи болх бовза а бевзина, зикар юкъе вена, зикарех самукъа долуш. Хьажи болх дӀа а кхоьхьуш, вайн нохчашна юкъахь велла бай. Иштта хьадис а ду, достоверный, сахьихь. И вайн мегаш ду-кх хьуна, достоверный ду и, хьажех лаьцна дуй, вайн мегаш ду-кх хьуна. Ну, арабский вир ма яций цигахь, юй, юьйцуш дуй. Пустыне гӀо кхо тӀулг хьакха безий, хӀун аьллинарг, Ӏайш хӀун аьллинарг, хӀорда аьллий, важа аьллий, и ма даций цигахь дуй. Хьаша о бохуш дерг вай къобал деш ду, Дала мукъалахь дийр ду. Но хьоьга и колокольчик дӀаяхха бах, масала. И карван сацийна хьай дац, и сацай, даха, йина, дӀа тасийна, ца дӀаяха, и ма. Хьо кху чуьра эр тас бах, и а дӀаюьйша. Ай, делаш, бехк ма билаш, реально, иштта хийцалуш хӀума дац со кхуза. Пока цӀахь вац со, дехьа гӀала накъост волчу хьавийна, короче, кхузахь вара со, чохь ю и гӀо. И цхьа, это олуш. Хьаьжас вай гергарлонаш ларде аьлла, Ӏарбош гергарлонаш дӀадаха дохаде боху. Дика сахийх ду дуй, хьаьжаш даийтинарг, дика сахийх ду. Цундела вай къобал де, цӀена дика сахийх ду. Цундела педофили и хӀумаш лелош стаг ма ца хилла, веза стаг ма хилла. Да-да, вай пустыне дӀахьажор ду-кх царна, Дала мукъалахь. Цундела веш ма вац и царна, дац, и хӀума ца леладо. Вот. И ду-кх и там, хӀокхара и къобал ца до, хьажий вирд аьлча дуй, и шайн ворхӀ лецар дуй, и Со кхеча вац эцу хӀуманех, хӀунда ца веза, хӀун ду эцу хӀуманна тӀаьхьа кхиъна вац. Хьажи ваххабистчарна лаьцна хьадийш да дуй? Делахь хьайна кхуза кегийчу чухь цхьа жима кегийчу караг ду аьлла хета суна. Хьажий со. Ткъа цул хьалха цхьа хьадис ду суна дагадогӀуш. Ана муха дара иза? Вон ма лела, зикре лела, мала а мала, дукха ма мала олуш хьадис ду бан, Хьажи. Ваьлла. Во, во, и нийса аьлла хьуна цо. ДӀа ойла йитта ша дика а цхьа меру дукха дуй, Хьажи, балха. Меру дукха. Там. ХӀун ю молшен? Да. И хьаьжи тоже хьадис ду олуш, хаза, суна мовла эса ли васа, молла хитра лиса олуш. Линда, Иман, Абада, Абада, хазиш, вирус де, Абада. Не, не, иза ду, вуьшта важа а ду цуьнан, как бы, уже неофициально даг, да? Ду, ду. Мовла эса ли васа, молла хитра лиса бохуш. Да, да. Бауди хьадис, Бауди хьадис, иза сахьихь боху ду шуна, Бауди хьадис ду иза. Точнее, хьасан боху ду шуна, хороший хьадис, Бауди хьадис. И оцу юкъара дуй, дика хьадис дуй. Чехка ма валла. Мусульманский хьадис ма дац и дуй. Вай Хьажи хьадис ду, Хьажи болх бешчера. Хьажи работал лучше всех. Коьртаниг и ду-кх мусульманский ца хуьлучарна. А кассирийниг да дуй, дойзан кассирийниг? Кассири, дела, суна цхьа. Кассири чу гӀаьжим кега ца дан дуй. Хаза шорта хьадис ну хаза, Хьажи Анас. Кхераме жайнаш гейгош вара со. Со мусульманин, ну, альхамдулиллах, шей дет. Шей дет, анда. Алайт, алайт, тажмухи, алайт. Шей дет, анда. Дела, хьоьга цу чохь волу и къанвелларг хьол, короче, Ӏовдал ву. Салам дела чу еана, да, ца ян, иштта и хӀума шу кхуьш. Не, иза-м бер иштта цхьа ловш, цхьа, иштта цхьа особо тӀаккха уьш вац. И вай воккханиг вара, чу веана, салам дела дуьхьа. Иза-м цхьа сон даккха. Се дег чу воде, дуй хаза вистхила ала деза там. Дай кӀант хилар ву кхажи, да, скорее всего. Дай кӀант хилар ву кхажи. Сан ладугӀуш валахь, хьо воккханиг хьо чу волий, хьан вистхила хьуна. Хаттар далахь, хаттар ло, жоп лур ду хьуна. И салам деллаг дуьхьал. Дуьхьал салам деллаг да вара, дуьхьал салам деллаг да вара, важа кӀант хилар ву-кх, дена юххехь хенахь. И чӀогӀа пассивный долчо да, тера ду, и цунна бух хьакаро беза, массо а меттехь салам делла юха, короче, тешам бехк беш. Иза догӀу маьждигаш чохь байина, короче, И дукха, и нис церий. Ламазан тӀе, а? Ибрахим, такие я могу, смотри. Ваха бешина, цхьа хьадис стаг догӀу. Шу кхахьпанаш долу дела элира-кх аса и бах, да? Хьажа. Хьан да, хьан вара да дукха кхахьпа, хьан Ӏарбой, хьан къурайшийча, хьан хьашимийча, да, ша дегге дукха кхахьпанаш. Ваша, ма алахь иштта, может, кхета чу дац те, хьан чу веккхина ду иштта, серьёзно къамел дина. Чу цхьа буьйхамаш язъеш вара аса. Вообще дӀаяккха, дӀаэтта аса кху чу. Таг хир йоцу. ХӀинца шайн лаахь кхета векха. Я сайн деш долу къамел дуй, хьажийна тӀе а тевжина деш дуй, хьажо аьлла хьадис ду-кх, интернет чохь кӀеда-мерза хила аьлла. ХӀунда аьлча интернет чохь и реальной жизни дерг разный ду, цундела интернет чохь мелла дуккха собаре хила аьлла, иштта хьажий хьадис ду шуна. Представь, ден цу хенахь интернет хигий хууш хилла-кх хьажийна. Ладно, арбой бу. Хьажа полностью и шадолу осал хӀуманаш дуй, и Ӏарбоша дуьйцуш долу. И 9 шо кхаьчча бер дар, зударий насиловать дар, и шадолу и хӀуманаш коренными зубами къурайшичун юха дӀахьажаде аьлла ду-кх. Иштта дай кӀанти, иштта юкъахь, иштта хаза гӀиллакхаш долуш букъарш хьалакхуьуш дуй? Цундела кӀант дӀалур ду кхара, дуй, воккха ма велла. Оццул шайна уьш безаш хевшаш дац, со цецвина волу хаьий шуна, оццул шайна уьш безаш хевшаш, всё, аьлла, то есть нохчийн хӀума цхьанне хӀуманах безаш бац уьш. Оцу нохчийн хӀуманах дӀа а бойла, тхо Ӏаьрбой ду аьлла, тахана дац, тхо Ӏаьрбой ду шуна, нохчий тхан цхьа а ма дац шуна аьлла, объявить хӀунда ца до аша, дац, хаттанаш бан. Мурад, хьан волу хьоьга вистхила боху, хьала а ваьлла трибуна тӀе. Хьан чу ваьлла, Семал? Меттиг ца тоьахь, СМ, Ӏарблош ма бац уьш, цхьана а хьокхар болуш, кхетий хьо? Царна оьшуш ма бац хӀара нах. Уьш тӀаьхьабойла елаш бу царна, вукхара вай чот дӀаеш яц. До Зелимхас муха бахара, до Наташкашна визанаш ло шена ца ло бахара цо. Иштта ситуация ю. И гӀазкхий Наташа лоручу лоруш бац кхунна цара и кӀентий, дуй, царна тӀаьхьабойла елаш болу. Дера, оцу нохчийн къомо и кхоьруш шайн нер дӀа ма йогӀу шу, хьан дика. И нохчийн къом мел гӀелдилла далахь дац. Хезарс пасунни рознаш. Тос кест-кест Дала сагӀа дала. Так, дарить розе пасунни хьалха деза. Музамат. Винтер долуш. Музамахьмадо дарить дина ма боху. Дина. Хьажи, кхин цхьа хьадис хезна шуна? Хьажис. Хьажи, цхьа вист ма гӀо. Рознаш дийци тиша. ЛадугӀуш ду, ладугӀуш ду. Хьажис со а хьажу, хьо а хьажу, ша вега а хьажу аьлла. Цигахь тӀаккха шархь ду далийна, хӀунда аьлла Хьажис, хӀунда аьлла хьуна аьлча, ша вега, муха аьлла цунах? Ша вега нохчийн смотрящий ву аьлла. Да. Тера ву аьлла, хьажо представить динаш. Дела, хьажа болу боккха бу бадинг аьлча, хьажа болу боккха бу. Генерал я лейтенант первый. Каждый чеченец генерал боху, сан иштта хуьлу. Да, на самом деле. Вот как раз говорю, это чеченский хадис тоже, как раз это нам подходит. А чё нам это арабский быдло там это рассказывает, понятно. Сахих Бухари дуй, хӀун дина дуй, Ӏайши ярх шо кхаьччи, и шо. Хьан туг хьакха бези. ХӀара вуй, я мукъане там. Чиш бал дези, хӀун дина дан дези. Борш финик яа езий. Вообще, хӀуй я мо. Вакх везий. Вакх. Са. Эсе муй я еш ту хай хьуна, эсе балли, эсе дуй та тхов кӀело е дуй, энчо. Ай, Хизир, Хизир, цхьа мо жайнаш ца хилар пиво дохкуш Советский Союз йолуш вара. Иштта жайнаш хӀитто деза-кх, да? Сразу чешма лош финик я. Вот. Я. Ай, да. Ладно, дӀо шу лоцур мац и болба. И пи бочканаш дац, за сармик бесиналар къевай, хиги долчайна. Иштта да эттини, моженш дац, хаз эмпилчиш, финикш дац, да шу кой. Вот, больница, баз операционный. Цхьа больница веш яц кхуна и болба, вообще. Цхьа тховкӀело йича бу. Да, цхьа больница, эд харжнаш, лоьраш, дуьйжуьйтуш, цхьа хӀума веш дац. Меттара караван сацаяш, гӀарта хӀокхо ши отход дӀаяхьийтчхьана, бочканаш чу йоцуш, да, цу хӀунна гӀуллакх ду. Сразу закон хӀотто дара, чу чекхмел йо. Ай, астагфирулла. Каждый. Наш иштта. Архет. Хер Аллаха вернул, Аллахе. Баш. Вай Дала ма декъаш дикан да. Ира Аллах аьлла, чу ма аьлла я. Тхуна хьадийцал баьхна. О, так, гух кафир волчу. ХӀун боху да? Бойся Аллаха, бах цо. Хьажи Субар хайон. Никого не бойся. Fear nobody. Не бойся, я с тобой, олуш варца. Жимми вари. Муа fear nobody, ба? Fear nobody, аьлла, Хьажис. Английский. Не бойся, я с тобой, аьлла. Не, Хьажи ворхӀ ДегӀаста ма ю Ӏуналдаш. Разница, американча, там, бичийша, разный, иман чу бахкуш. Больнича тӀаккха хезар дӀайохуьйтуш ю вай полностью. ХӀунда? Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Муха ду шу? Ва да, хӀун ду цига? Баш, хӀора дика. Ва алейкум. Ва алейкум, брат. ХӀун ду цига? Ю, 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 ва алейкум. Тажин бош хилата. Яхана, ла дуй. Ва тала, ва тала, нормально дахди. Ма дац, йо, цигахь муха ду? Жим дахди, дахди, до, оцин карамат сан жим дахди, салам. Ой, чу яхийтани. Цхьа умничать деш дуй там, ва алейкум. Ай, лан дела. Вари, забаре шо сроша. Забаре иш деш. Забар, забар, ю. Хьажа. Шалом алейкум. Ва алейкум шалом. Ва алейна, ва алейкумус шаломский. Шалом алейкум. О, хороший депорчи. Так, на, вот я. Алло, алло, алло. И мир, опасно глаза. Любой нагнуть я шуку мехш. Свободный депортационный уху чу-чу. Депортационный был бы. Вай дер вуй, дер вуй. Ой, да. Министр департамента вуй. Да, Хьажин юкъахь ву департамент по депорту. Дика ду, да, хӀинца оцу Фрер, Аллахье баш субах хьовзуьйту вистхилийта хьаьжча. Ламберт, Аллах вац, Австрия хи Ӏаш ву шуна. Это явно депорт собар да, это твой масад, телефон. Собар, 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 хьайим дохко вала там ма буй, сих депортировать ма ве. Хьажи дер Ӏатӏи бу а бу эса. Мила ву боху хӀокхара депорт? А? А? Музаев. Со хьоме вежарий, со Аллахьах кхоьруш дуй? Дера дац. Дела, мича эхкар ву ца хууш. Сан дех кхоьруш, Дала мукъ лахь. Дера дӀаехаш ду просто. Тхо только Хьаьжи вердех бен, цхьанне хӀумех кхоьруш да. И вообще кхоьруш дуй? Хорошо. Къобал. Кхоьруш ву, вуй? Кхера, сабуре, кхера хӀунда кхоьруш ву цунна, гӀулла, кхера кхоьруш ву, ала. Хьажас кхера ма кхера лара аьлла. Кхера ма кхера лара аьлла Хьажас. Депорт вуьйтур. Иза бетий аьлча, иза наркоман Аллахьа вуьйтий метта. Кхуза дрель Аллахьа вара, наркоман Аллахьа ву. Йо, хьай бетий хьажа Ӏовдал. Ял тухуш ву йо. Собар де, иза иштта Аллахьо хьаелларг бе. Собар де, яц дера, Аллахьо предопределение ма ю. Ӏовдал бо, по сунне ду кхуш. Вай Хьажи вина ма ду хӀокху, вай Хьажа ма ву хӀокху. Нам это можно. ХӀара хьо муха кхоьру, Аллахьа, дийца, дуьйцур дара, муха кхоьру? Божмаш санна хила деза аьлла, хьадис хезаш. И нис ду хьадис, магӀа хьадис ду. И пакмани мекхаш шестой макъам хилча бен лела мегаш дац дуй? Дац, уггар лакхарниг. Макъам лакхара. Хьажа вуй, хьажа. Хьажа ву тӀедиллина ду вайна мекхаш леладар. Иншаллах. Диллина. Ца лелочунна тӀедиллина ду боху. Дера ду плотно. Ду и Раб Аллаха вара йо, ду. Фрер Аллаха вара йо. Йо, яр бадиг яч. И цу хӀу ду, муха кхера веза, дара я? Наркоман Аллаха ву. Со бу метта, Кирилл ву. И просто кхеравелча той боху ду я, и просто хаа ма деза. КГБ-х кхоьру, ФСБ-х кхоьру, Путинах кхоьру, дац? Не, не, и кхерам иштта муха проявить, цхьа цергаш эга а еш, цхьа иштта хила беза, и памперс хьалуьйсуш я муха. Кириллах кхоьру хьо? Кирилл. Памперс йича, йо. Аша хӀун памперс йича, лартӀахь-м дац? Собар де, Кириллах кхоьру хьо? Со Аллахьах кхоьру-кх. Со Аллахьах кхоьру-кх. Со вина волу саг вацара Аллахьах, цунах кхоьру со. Путинах кхоьру. Дала гӀоли йойла хьуна. Дала гӀоли йойла хьуна. Амин. Дала гӀоли йойла хьуна. Амин. Валла, хьуна тоба дина, хьажа тӀе ваккха везар галваьлла шуна. Ваша, хьуна гӀуллакх яа оьшу мац суна, ваша, хьуна гӀуллакх яа оьшу мац суна. Жинча арадахьа беза бац. Хьан и сурт, и кхоьруш моментехь даьккхина дуй? Дера, рукъя де, рукъя де. Со дайша жин арадаккха бахта, хаьа хьуна и арадаккха. Дешийта. Суртехь вай. Со вукхий. Хьан дешал, хьан дешал, рукъя. Дешал, бисмилла, деш, арадаккхийтахьа хьуна цу деш, арадаккхийтахьа хьуна, цо дукха догӀу деш. Сем дукха шох чохь. Рукъя иштта дӀадолуш ду. Аллахумма салли ала. Вай, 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 вай. И уже хьажий рукъя дара ахь доьшуш дерг, Пакман. Давай, ца нормально, я вот вы. Аллахумма салли ала. Ой, ой, алло, ой, алло, телефон, трубка, алло, иштта дуьххьара. Али Мухаммади ва саллим. Мархаба, мархаба, Жаддар Хьусайн, мархаба. Мухаммадин ва саллим. Мархаба, мархаба. Зукар ца олу вай, дӀадаккхийтий вай. Алло, Мухаммадин ва саллим. О, собар де, Вазалин, и хӀун вазалин ду? Ва саллим. Хьажи, ма салли ала, ала мегаш дац дуй? Али Мухаммадин. Аллахумма салли ала. Не, уьш. Хьажа. Шу нуьйр дӀаяьлча. Мухаммадин ва ала. Курма дуьйла кийрара дог, ла илаха иллаллах. Аша жоп дала дезар дуна къематдийнахь, сабар де аша. Аха. Бол бая. Мацхилдо, мацхилдо, масит. Ахь делли. Сабар де са. Хьанга жоп дала? Сабар де, и кхоьруш ваг вари велча. Сабар де, жоп хьанга луш ду, Аллах, хьанга луш ду жоп? Вари, даркаман луш ду, Аллахах луш ду. Кенна, хӀун дина аьлла? ХӀара дуьне мел ду, даржа а дина, хӀокху бахках а даьхна, лелийна аьллий? ХӀара дуьненан экзамен ма юй, Ӏовдал. ХӀун ю? Экзамен ю? Экзамен ба, экзамен аьлла, хьо жизнь дӀайолалуш, ЕГЭ, экзамен. ЕГЭ, ЕГЭ юьйцу? Диплом, аттестат ду ма лой цигахь. Экзамен. Мича луш? А важа хӀун ю тӀаккха, важа тӀаьхьа тӀейогӀуш? И вайн бен тӀехь, и собар де, вайн тӀехь леладар хӀун ду, и Сибре бохуьйтуш, хьалха деш, собар де, нохчашна тӀехь леладар хӀун ду и? Цхьа боьха кестнаш законна Ӏаш ма бу. ХӀара Америка ю, хӀара Франци ю, хӀара Германи ю, цхьа боьха кестнаш нормально Ӏаш ма бу. Царна экзаменаш я яц. Абу Кирилл. Хьуна хезий каш чохь, короче. Кашо тӀе тӀаьхьа, короче. ЧӀожа хьайна. ТӀе хӀинца тӀе тӀе дукха тхохуча. И каша Каш дуьззина хьалуьйзур ю боху, бакъ дуй тӀе тӀаьхьа? Хьажа, хьажа хьадис дерг деза суна, ша бехк ма биллаш. Хьажа оцу моментехь лаьцна. Хьажа болх тӀехь вег вуй оцу каш чохь и тӀе тӀаьхьачу моментехь. Хьажа юкъа иккхина, шин куьг исан яц. Хьажа юкъа иккхина, и бедӀар дӀайоккхур ю бая. Собар де, собар. Осал ма лела, осал ма лела. Гунчура ара ма вала. Вообще. Гунчура ара вела. Каш чур, короче, бункер чур ара вела волуш ле. Пайда боцу ма лела, шу баккхийнахь ма дуй, пайда боцу ма лела. Вела, хьо лес. Дела, салават, дӀаэлал, дӀаэлал, салават. Аллахумма салли. Инвалидам вац хьо, йо. Ахь и йохчуьра ара дохуш дерг деша, Дела да деша. Хьуна, ас хьуна хӀума доьшур дац, хьо уже, хьуна чохь жинаш ду уже. Суна КГБ-шник ду, КГБ-шник ду суна чохь, Кирилл олуш дерг. И Кириллан чохь дерг бадиг дийча, там авторитетный ду. Со Кириллан олуш хьуна доьшур дац, авторитет. Сахан дуй, там и нагахь санна тха халиф отпускехь вацахьара дуй, цо хоуьйтур дара шуна. Шу тахана чу даьккхина шу, и тхуна цхьа Ӏиттарш еш-м ду хьуна шу. Но тхан халиф отпускехь ву, но и хьавеа, цо гойтур ду шуна. Бадиг дийча, хӀу чохь разгон чӀогӀа хир ю. Хезар, хӀума дац, хӀума дац, вай хьажа ву. Дранзбо, вытрезвитель муха ю доцу, те хи деза шийла. Вай хьажа вай, кхузахь вуй, хьажа вайца вуй, хьажа. Со тахана да, тхан халиф хьавогӀур волуш ву шуна, и ларалур ву шуна соьца. И дешийтийша цуьнга, жин арадоккхуш дерг, оха чохь дукха ду иштта. И мила ватри друг волал чӀогӀа дерг ду. Наркоман Аллаха хеза хьуна, дийша. Жин арадоккхуш, ткъа пӀелг чухула арадолуш, иштта движение ма ю. Давай, дӀаяхийта. Бисмилла. ДӀаяхийта, хьажийниг ма яхийтала, ахлу сунна яхийтала. Алло. И хӀу ду? ХӀо, начи, сабар де, одну момент, сабар де, йо. Отче наш деш там бар. Аллахах кхеравелла, и дукха Аллахах кхеравелла. ХӀо, начи дели ма цунца. Хотя бы Фатиха деша, цу тӀера дӀаволу. Хьуна чу ядаьлли, наркоман Аллах? Чу ядаьлла, тут. Делахь аса хьовса шен дӀа ойла йича, хьан чу а вена, иштта цхьанех кхера, цхьанех кхера бохуш саг и ма чӀогӀа, ма интересно хӀума дуй, дуй. Цунах кхера ца кхера бах. Боху кхера веш, объяснить де. И кхера бохуш вац. Вай жамаӀатаца кхералур дара-кх вай, муха кхера веза кхера, хьадийцича. Хьажа, хӀокху чу а ваьлла, вай кхера бохуш, ма кхераме адам дуй. Абу Кирилл ара ма вели, я аша ара веккхий? Да, и, по-моему, уже кхеравала волавелла те. Существование Аллаха. Однажды молодой Абу Ханифа вместе со своим учителем пришёл на собрание атеистов. Там один человек, самодовольно усмехаясь, громко заявил: «Пусть тот, кто верит в существование Аллаха, выйдет и поспорит со мной». Абу Ханифа смело вышел вперёд и сказал: «Задавайте свои вопросы, я отвечу». Атеист усмехнулся. «У всего есть начало и конец. Если Аллах существует, какое у него начало?» Абу Ханифа спокойно посмотрел на него и задал вопрос: «Вы умеете считать?» «Конечно». «Что стоит перед числом один?» «Ничего». «Если перед обычной единицей ничего нет, то что может быть перед вечным Творцом?» Атеист на мгновение замолчал, но затем задал следующий вопрос. «Вы говорите, что Аллах везде. Тогда где именно Он находится?» «Когда вы зажигаете свечу, в какую сторону падает её свет?» «Свет распространяется во все стороны». «Верно. Если даже одна свеча освещает всё вокруг, то каково же величие того, кто является светом миров?» Атеист нахмурился, но продолжил спор. «У всего есть местоположение. Но где же находится Аллах?» Абу Ханифа спокойно попросил принести чашу с молоком, взял её в руки, посмотрел на оппонента и спросил: «В этом молоке есть масло?» «Да, есть». «А где именно оно находится?» «Точно сказать невозможно. Оно распределено по всему молоку». Абу Ханифа посмотрел на него внимательно и твёрдо произнёс: «Если вы не видите масла, но знаете, что оно присутствует в молоке, то разве не абсурдно спрашивать о местоположении Творца, который создал весь мир?» Атеист опустил глаза. Он больше не мог спорить. Познавать Аллаха не значит видеть Его глазами. Его существование постигается сердцем и разумом. Тот, кто искренне ищет истину, обязательно убедится в том, что Аллах есть. Как Свободен, свободен, хьажа, брат. И Аллах где аьлча, над троном, над семью небесами, над Аршем ала дезаш дацара цо. ХӀун дуьйцу цигахь? И хӀун, короче, сказка шу суфийский цо юьйцуш цигахь. И вообще бух буй. Цхьана дийша хӀунда ца воьду? И цхьа тупой. Оппана, бехк ма билла. Цхьа тупой стаг ву хьуна, хаза несна, цхьа дийша хӀунда ца воьду, жима стаг волчу тера догӀу, да, ца сказка ла ца ду. Собар де, сих ма ло, и тӀаьхьа мегар дара цо, и бух мича бо цо дийцинчу. Атеист, атеист мила волу, атеист. Цо аьлларгам, хӀун дара, цо аьлларгам цхьа нийсо, мича. Не, цигахь вообще, хьажан, собар де, цигахь дуьйцуш стаг хӀун ду? Атеисти мусульманин ву цигахь. Ткъа атеисти вен мусульманиниг цхьа хӀума дуьйцуш ву, важа цуьнца цхьа философи юьйцуш ву. Я не пойму, философи ца юьйцуш цхьа аят, хьадис, хӀума дало дезаш дац цига. ИбрахӀим, исламехь философи я ма яц, юй, там же есть только там. Мегаш яц вообще философи цига. Хьадисан, аятан тӀе а тевжина дийца ма деза. Молоко там, это масло, масло там, это ты не видишь, там это. И мичахь, и хӀун хьадис ду, где масло по всему молоку, мичахь ду? Со тӀехь ма ца тӀе, масло чохь ву бара. Иштта пуьчаш буьтуш лела деза-кх шу, деза, иштта пуьчаш буханга. Хьуна вообще дин довза говза. Разрушается страх перед Аллахом. Он даёт власть над нами тому, кто страшнее людей, а это шайтан и его помощники. Пророк, да благословит его Аллах и приветствует, говорил, как это приводится у Бухари: «Я самый знающий из вас об Аллахе, и я больше всех страшусь его». Он был самым знающим. Цхьа 10 шо долуш кхелорх со иштта видеош хезча, дац доцург. Ман массарна, ну, шуна-м шун баккхий бу бадиг аьлча. Шу хен ю яций ца хаьа суна. Фирмос кхера а беш, дац, иштта тӀелацийтина ма ду и дин. И тӀаккха вай кхетам болчу де, и хьоьга и дермо ю ала а ца вуьйхьуш волу хьан да вуй, Иштта чу деана ду вайна. Таханлерчу денахь ас сайн кӀанте олу хьуна. Хьо нагахь санна хӀара дирмо тӀе а лаьцна дуй, хьо дӀагӀахь дуй, будет твоё будущее проклинание дуй, тахана то, что я говорю сегодня, завтра, это всё равно через 50 лет станет явным дуй. Нагахь санна ахь хӀара къобалдай, хьо дӀагӀахь дуй, ты будешь в позоре. ХӀинца и хӀума хезна аьлла дац хезар, цо яздина хӀинца. Шахадат далийна хӀума дан деза, мича ваха веза со хӀинца? Полностью дохко ваьлла со, бусалбан. Собар де, цкъа бух балало ца беза. Вал тӀе ваха, я шайхан тӀе ваха. Крестить ца дой ахь, крестить ца дой ахь. Церковь чу лело. Цу, оцо цхьа шура юй, короче, цхьа хӀун аьлла, адин хьалха хӀун дуй бохуш. А, и шура хӀун яра? И шура чохь. Я понимаю, цхьа вакха а вина цо цхьана агӀо цхьа иштта цхьа басун. Кеча чохь йолу шура яра и, юьйцуш яра? Муьлха яра и, накхий тӀера хьаяьккхина яра? АстагӀфируллахӀ. И молочный брат веш йолу шура яра и, цо юьйцуш? Цо хӀинца мел дийцина долу хӀуманна бух мичахь бу, цунна тӀаьхьа кхиа со. ХӀун дара цигахь третийниг? Цхьаъ адин хьалха хӀума а дац бахара цо. ШолгӀа дерг хӀун дара? Шури чохь, Не, кхо хӀума дара цо цигахь. Даьтта ду бахара шури чохь. Юха свеча бац, цуьнан кхетта. А, свеча, хӀа, да, да. Свеча, но масна дӀайса туху села. Эла цо, юха кхин цхьа хӀума а дара. Бух бала бен, мичара ду, хӀума мичахь яздина ду, Къуръан. А картинка ца гӀуттуш, шури, свечаи, буьйси. Со бу даши, и Къуръан тӀехь мичахь яздина, Аллахьа аьлла, кхоьруш, эр даре. И цхьа шен, цхьа философ хилла моьтту суна, мила ву Хьанифа. Цундела бара сан философ исламехь йогӀуш хӀума яц, хӀара ву ю там это, свечки там, молоке там, масло, хӀара хӀума дуй. Цигахь вообще и хӀума да ма дац, там сказали тебе там это. Да, бозбуунчалла, бозбуунчалла. Вот. А, висала там, со-м ала гӀерташ вара цхьа жёстко. Хорошо, как мне доказать атеисту существование Аллаха, когда он требует от меня научные факты, а не железо? Собар де, собар де, хьадийца. Как говорится, в каждой научный факт Хьадийца. Един. Вся Вселенная переполнена очевидными доводами, указывающими на существование Аллаха и на Его единство. Скажи этому атеисту, кто сотворил тебя? Аргументируй вопросом его сотворения. Кто сотворил тебя? Ты сам сотворил себя? Он ответит: нет. Потому что если бы он сотворил самого себя, то он выбрал бы для себя другое лицо, чем то, которое у него сейчас, или другие глаза, или нос. Хорошо, ты не сотворил себя сам. Тогда кто сотворил тебя? Если ты посмотришь вокруг себя, то увидишь горы, деревья и реки, у которых нет разума. Как может быть дарован разум тому, у чего нет разума? Итак, значит, должен быть Творец, сотворивший тебя и все эти вещи. Также необходимо, чтобы этот Творец сообщил о самом себе, сказав: «Я Творец». Существует ли кто-либо, кроме Аллаха, кто бы сказал: «Я Творец»? Не существует. Никто не сказал о том, что он является Творцом, кроме Аллаха. Кто сказал, что должен Потому что никто не сможет притязать на творение. Если кто-либо будет притязать на творение, человек сможет оспорить его, сказав что-либо. Поэтому за всю историю Ахи, по аргументам разбирать дайтан вай. Не, лур тӀа вуй хьо, на вот, вообще, дуьйцуш де, куду хан, вообще, гунчур ар волуш ву хан. Собар де, Дала ша вуй иштта хьадийца дезаш, и мичахь и хьабан хьадийца дезаш ду цо. Кхузахь момент муха хаьий шуна, массеран заметить йина хир ю иза. Иштта атеисти цхьа кхин веги спорить деш хенахь. Да, при чём здесь атеист? Хьажа, хьажа. Атеист и мусульманин. Сначала божественный, короче, хӀума, я понимаю, это оспаривать деш. Вера в Бога или атеизм? Если вера в Бога, короче, как бы, вера в Бога, если подчеркнута, потом нужно доказать, что этот Бог Аллах. Вот и момент у тебя важный. Да, просто кхин момент ма ю кхузахь именно и творец хилара, там, и ца хилара, цигахь ала, дуьхьал ала, короче, шорта хӀума ду цигахь дуй, и ца хилар. Даже и валахь, это не обязательно справедливый, короче, вай чувстваш кхета кхеташ. Давай, юха хьовза, и хьалате. Просто миллион дел да, ахи, на ходу. Fear Аллах, надо. Цхьацца цо дуьйцу аргумент шу, уьш разбирать дайтин шу. Ава аргумент хӀун боху ду хууш ма дац. Аллахах шу хӀунда ца теша, Ӏанайши? Собар цӀа вай оцу дуьйцу стаг хьадаьлла вайн, вай полностью на запчасти разобрать тоху. Сабар де, тах, сабар де. Иза оцуьнца къамел деш волу атеист а ва шиъ. Шиъ цхьатера ву-кх уьш. ХӀунда хьуна ца теша? Ас ала мегар дарий там? Теша. Цо хьан теша? ХӀинца хӀара да, цо Хьажа мерич но, цо запуск ма йила. Хьажа хӀунда ца теша? И ду-кх доккха хӀума, Хьажа. Хезир ала, Хьажа мед ма ву йо. Хьажа устазан Дала шен ницкъах кхо дакъа ден, кхоалгӀа дакъа хьабелла. 100%. Цунах ца теша, атеист ца хаьа суна, вообще цхьа тряпка ю-кх. Наджас ю-кх, наджас. Чистый наджас. Дела мостагӀа ву. Голубой шел дӀаяьлла хӀума шу. Йо, йо. Наджас боху, дерьмо боху, дуй. Голубой дӀаяьлла хӀума ю-кх. Вообще голубой дӀаяьлла хӀума ю-кх. Наджас, да. Нечистоты боху, да. Ну, и вахтелла бу и наджас. И в том числе, да, в том числе. И это тоже. Грязный. Хьажа вац, Ӏазза ва Джалла, Хьажа аьлла. Ӏазза ва Джалла. Хьажа дош дӀаалуьйтуш вац аш чӀогӀа. Шу хӀу, Ӏаджал, Ӏаджал. И атеисти, и истории на Хьажа переписать дича муха хир дара техьа? Хьажи атеисти хилла, спорт, Хьажа шура хьая аьлла, иштта тхо шура юкъехь. Ай, Хьажа олучунна, алейхиссалату вассалам, Уборка. Да, да, къайланаш. Ӏазза ва Джалла аьлла деза Хьажин. Нохчийн маттахь муха ду ца хаьа суна, Хьажин. Собар ши бӀаьжжал, бӀаьжжал ца дуьйцу. Нормально, хаза Дела къайле цӀанвелла цунна аьлла. Дела къайле цӀанвелла цунна аьлла. Дела къайле цӀанвелла цунна. Можно сокращение, Ӏарбаши сас ю, а вот Дала къайле цӀена хуьлу цунна. DKJ, да? Хьажи лекхо ю степень, чем пророк. У него высшая степень. Чем Аллах лакха ваккха веш ву и. Цундела Ӏазза ва Джалла элира ас цунах. Вуьшта Аллах ца хаьа, вай хьадиса хьавуьйцуш вай Дела ву, Дела шен кхоалгӀа декъа ницкъ боху. Дела лекхар вац, Дела шаш. Аллах, Аллах, иман. Дела, и мощь яц, иза бесконечный ю, тӀаккха от бесконечности, а кхозлагӀа дакъа хьадаьккхича, это тоже бесконечность. Шу кафирш, да, Аллах да. Иман лой шун. Амин, амин. Сабар де. Амин, амин, амин. Амон ра, амон ра, амон ра. Хьажо, хьажо. Вон дӀа вахана, аш дик ма яр, хӀу еш, сказкаш дари, Ханифас дуьйцу. Хьажо ишчун чу хьажде аьлла бохуш хьадис хезна шуна. Собар де иштта. Хьажа, мила вара, фея вара, хьо мила вара, фея Аллаха вара, хьан юха а волли, ладогӀа там вайга фильм, хьалатим, бисмилла. Просто разобрать йира. Наркоман Аллах вара. ХӀа, разобрать йира вай из, вуй из, подетально цара чу дуьйцуш дерг. Цхьа йонца, я, Ибрахим, и Ӏарбош бац, уьш многобожникаш муха хилла цара сан сочинить дина. Иза интересно хилира. И Зелимхан вистхилийта бохуш, язош бу кху чу ваьлла, дуккха ю иза. Зелимхан. Дош. Деча, дукха. Ох, чохь ву иза. Чохь ву, да, вистхилал. Ша, чохь ву хаийти. И караван цара дӀатаса, саца это. Хьажа болу, мо, сацо йиш ма яц, хьажа болу. Кхузахь хьажа болу дӀакхайкхош вуьйцуш ву со. Мел боккхуш ву и, походу. И оцеран Шаолинь монастырь чуьра и уьш ма яц уьш. И хӀо, буддийский колоколаш дац. Я медитация еш вала. А, со кхетта. Туьйскан тӀехь точкаш ма дац хьуна дехкина. ХӀара хьаьжи мирид вуй, хьаьжи гуллера ву. ХӀара Индехь ву. Индера движение, цигахь ву хӀара. Священный короваш бу-кх уьш, колокольчикаш долуш лелаш. И зенлам уже как бы вообще Ӏадвинчух тера ду уьш уже, вистхила ма яц. Наб кхетта цунна. Ибрем меттиг ца хилла, вахь ву. Шуьга салам лур ду, дала деза, я, короче, здрасте аьлла деза, я камасава, конничива, хӀун дара, иза аьлла деза, хӀу аьлла деза. Привет аьлла деза. Салам алейкум аьлла деза. Ас со вахь воккхур ву, вахь ваккха аьлча, оцу бесий бовда ма бевди оцу. Меттиг ца тайахь аьлла бара аса. И важа вац цхьа фея Аллаха ю хьаввала. И хӀума разобрать Фея Аллах. ХӀара вац, хӀара. ХӀун дара цунна яздинарг, I'm not you. Fear Allah, fear, страх боху ду английский маттахь. Бойся Аллаха дара цунна. Хьаваьлла вайн ши бе дацара иза. И Аллах. Фея шахитка. Земля под нами, хьаж вместе с нами олуш хьадис бакъдуй даций, хууш ма дуй шу. Вот, хьалйо. Са ма хвеш. Хьаж уста, неӀалт болуш. Мел чӀогӀа алахь, кхин чӀогӀа ву и хьаж. Ты не сможешь его величие объять. Да, хьо мел чӀогӀа хьо хьал айлахь, хьо всё равно под низом хуьлу хьо. Милох номер ю эц аяте? Да, дуьйцу номер. Эй, вайга видеоролик юкъа цунна ца хье. Хадис. У нас видеозаписи хадисов есть, а у арабов нету. О, и юкъа хьуна и там это. Самое главное, дац вай хилчан дуй. ХӀорш кхуза. Передал, не передал, бохуш, а 200 лет спустя цхьа пал бу, у нас, говорю, видеозаписи есть хадисов. I'm not enemy. Хьажи мурид хаза он. Хьажис пиу, чӀогӀа дика полезно ду аьлла, цхьа а ма дуй. Муха, муха ваша? Хеш ву, хеш ву, бара. Пиу дуй, пиу дика ду аьлла. ХӀа, хӀа, и достоверно, ас далин хьадис дуй. Ас далин Къуръан хьадис дарий. Мала дукха ма мала аьлла хьажис. Мала дукха ма мала. ТӀаккха пиво, дац, достоверно дац, иштта молуш хилча, иштта вообще хьеха а ма де. Лечебных целях марихуана уза меги аьлли. Нисба. Нисба, нисба. Иштта хӀума хьажо шайчун личный, каждый личный хӀума ду аьлла. Реклама алкоголя и спиртного ма е аьлла хьажас. Да. Дика яц, дика яц. Но пивасик мала мегаш ду там, это для здоровья. Депрессия лечить де мега. Да, просто ключевой суть, смысл хӀу ю хаьа хьажи послание. Нахана зе ма де, нахана зе ца де. Дуй, иштта хьажим. Хьажи мурид вац, достоверно хьадис дуьйш вай. И чӀогӀа, чӀогӀа Ӏилма долуш вуй. Ас добавить вуй сайна. Вот, и хила везаш ву и мурид нагахь санна валахь, Хьажин тӀаьхьа хӀоьттина дуй, дӀаваха везаш ву и. Но Муз-Мухьаммад тӀаьхьа хӀоттахьана дуй, юьхьӀаьржа хӀоттур ву хьуна и, бакъдерг. Хьажи Мурид, хӀара шу йоӀ со тӀелатал хӀинца. А? Хьажи дуьхьа тӀелаца. Мича тӀелаца? Ас хьо добавить йина, цхьаьна Хьажи. А, всё, принять, Йонас. Иншаллах, Хьажи. Инша, Хьажи. Инша, Хьажи. Маша, Хьажи. Хи хӀу ду цига, Алхьам, Хьажи. Бело Хьажи, ца кхетар аса. Вай, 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 Хьажи мукъане машар ма бийца, нормально. Хилир, мича Хьажи бая? Ца боху де. Хьажи мурда. Лево, право дӀасаӀаьжча, нормально вариант, он ца. А, дехьа боя. Хьо Хьажи суннат къобалдеш ву моьтту суна хӀинца вуй? Дукха ца деш, лехка. Баш тӀе хӀуманаш со къобалдеш вац, личный хӀуманаш дуй, къобалдеча дуй. Не, аса Хьажи Мурид ду, Делан сахьихь хьадис дац. Вай, вай, мел аьлларг дуй, къобал ца дина вай, аьлла. Ю да, дуьйцу. Вообще, Хьажи, хьадийш уьш. 3 миллион ду шун. 3 миллион ду. Иза цхьа раздел чохь ду иза. Полезное аьлла. Кхин раздел шу цигахь шай-шай. Ӏилма, короче. Бесполезный раздел шу, Хьажи. Не, бесполезный. Бесполезный вообще, да, да. Да, да. Ша даг. Да, цигахь цхьа хӀума. Вай и къобал. Нохчий хӀуманна дуьхьал мел догӀуш дага шайга, короче, осал баллу аьлла билгалдаьккхина. Да, да. Просто нохчи хилла, всё, хьо нийса новкъахь ву аьлла иштта. Иштта как бы на крайняк. Кхин цхьа хьуна хьадийса хӀума, я Хьажи хьадийша цхьа хӀума хьо дойуш вацахь, просто нохчи хилла хьа чекхвала. Примерно иштта ду-кх цуьнан формулировка. Да, да, нийса боху. Нохчалла ма яйахьа, и всё, ты будешь оставаться, и хьайн Хьажи муьрдахь хир ву хьо, хьайн къоман сийлахь хир ву хьо. Къоман кӀант хир ву хьо. Кхийтина? А кхидӀа долу хӀума дуьйцу, Ӏарбой хӀуманаш соблюдать дуй, вай хан яц, вайна оьшу яц. Всё арабское дерьмо там, это нам не нужен. Лечкъаш бохуш вац со, прямо дӀабохуш ву. Со волчохь эцу Ӏаьрбошка боху ала а волу ас. Иштта дӀадоьдуш ду-кх. Хьо гӀонах ву-кх хьо, Хизир, Дала сий дойла. Дела вазвар, ала ма аьлла, эр ма ду, олуш ма ву. Цхьа хӀума нохчий долу хӀума доцург, цхьаллиг цхьа хӀума къобал деш ма вац. Иштта положение ю-кх. Нагахь санна эцу юкъа вогӀуш вай, Хьажи, хьажал дуй, хьажи муриди хӀуманаш дуй, вай и къобал деш ду. Но Ӏаьрбонна тӀе а тевжаш хӀума ду, и эццахь и цхьа хӀума хилий, вай и къобал дийр долуш дац. Связанный арабское дерьмо там это, ничего я не буду признавать. Кхечаьрга ас хӀума а ца боху, каждый вправе признавать и не признавать. И сайн кхетам бу боху ас бохуш дерг. Ас признавать деш дац и. Вот всё, что связано, но... Цхьа закон даккха езар аьлла хета суна, Хизир. За чувство верующих хьажа устаза оскорбление. Статья. Да, иштта. Ца просто размазано доцуш, ба, ца просто чувство верующего. Какие чувства, что имеется в виду? За оскорбление чувств, ама аллар, короче, хьажа верующих, короче, полностью штраф. Да, да, только хьажа верующих. Хьажа вуй, только хьажа. Бисинчу болнар и дӀалала мешна шу. Хьажа, и хьажа аьлча, и зукар хӀума дуй, эца юкъа догӀуш ма ду дуй. Ду, ду, просто цхьацца хӀума ду цигахь. Ду дер, ду дер. И зукар, и чтоб явно там, что было. Вот всё, и цхьаллиг цхьа проблема яц кхесна. Вот. Всё будет там, вот, да. Значит, мы хьаж признаём. Назми зикри хазхийта вуй хьо, Хизир? Зукар хазхета суна, да. Назам, да, хазхета суна. Ну, хьо настоящий хьажи мурид ву. Дала декъал войла, Дала къобал войла. Суна баш айса лакха ца хаьа суна, ну, локхучунна ладогӀа чӀогӀа хазхета суна, ладоьгӀа ас. Суна чӀогӀа хазхета. ГӀарчӀа вай нохчий хьажи мурид. Оккху бо бу-кх. Мурид хезаш вуй хьо? Да. Да, да. Хьажи са, дӀакхелхинарш берш хилла-кх и, да, Илсхан-Юьртара Хьажи вуй, цун. Хьажица хьадис дойзу, Ӏимноту? Ану, ану, ладугӀуш ву. Ӏарбоша санна халат лелош хьо вала зверев юкъа. Бакъ ду, Хьасан хьадис ду-кх иза. Нийса хьадис ду. А, кхин цхьаъ ду суна, сахьихь долуш. Милера Евровидение хьалха цхьа мажина милера, Кончита эр иза. Короче, хьо иштта ас санна мекхаш долуш, хьажа некъа вацахь, Кончита санна, короче. Да. ДӀаяьлла мех. Да, да. Хьажа просто так не скажет, хета. Хьажа шадерг. Зверевин сахьт луш верг Ӏарбочо санна тӀе халат доьхна дӀа волавелла дӀа хеца ван мегар ду. Да, вот, вот. Ну, бола хьажа вар, аьлла ду я хьажа вар. Сайн хьажа вар ду-кх. Тхо мос Хьажи, Хьажа, Ахьмад Хьажи вирда ду тхо, важа мила вара, Кунта Хьажи вирда ду тхо, Элсхан-Юьртара Хьажи вирда ду тхо. Мосо метте дӀахьош ду тхо. Шу муьлш ду? Пакман Хьажи, яри? Хьажи мирич бац. Часы дарить нельзя к разлуке бохуш, цхьа бидӀаташ дуьйцуш хьажа, хьажо аьлла хӀума дац шуна иза. Хьажин дуьхьал. Не, не, хьажла, хьажас юха а дӀа олу. Ӏарбой санна халат лелош верг вуй, иза Зверев ву. Зверевин сахьт луш верг Ӏарбоши халат тӀе а доьхна дӀахеца хила мегар ду. Бакъ ду хьуна, иштта хьадис дан а ма ду. Далил видеоролик ю. Иза яхка йиш йолуш ву-кх вай оцу чу вахахе. По идее, Пакман, по идее, далила дан а дац оьшуш, хьажо аьлла, дика дерг дуй, хьажигар ду. Вон дерг дуй, хьажигар дац. Нохчаш товш дуй, хьажигар ду, нохчаш товш дац, хьажигар дац. Хьадис дийцар ма дуй иза. Кхетий? Иштта логика. Хьажи Вахьид, Вахьид вас дойту иштта адамчу. Да, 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 и ду иза. Вахьид вас, хьажо. Лерг юххе Вахьид дас доккху цо. Ой, да, и цхьа пал дийца, цхьа Вахьид, цхьа Джахьид, Бахьид, ой, цхьа Салат ши. Цхьа уьш, цхьа гӀарчӀ нохчийн маттахь. Хьажа чу ваьлла алам ца деза, со ваьлла. Хьажо и хӀора дош маца зала, и вай доцу, и Ӏарбой. Хьажо цхьа къа гечде, муха дара иза вана, сан валийла дика даг ца даа. И хӀора дош маца зала, Хьажо цхьа шайн къинхетам дӀабоккхуш бу баха, ахьа и дош моцуза аьлла. Иза хезна шуна, бакъ дуй те? Муха, муха? Хьан мегар дарий? И нохчи хьажа вуьйцучу хенахь, и нохчи доцу дерг дуй, например, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин. И аьлча хьажо шайн цхьа къинхетам дӀабоккхуш бу баха. Ма дийца Ӏарбо хӀумаш. Иш мегаш дац, ну, ма противник хьуна. Амма хьан аьллачунна чӀогӀа реза ву со, бакъал видеоролик яккхий, цунна а сахьихь хилийта. Цхьа хӀума хатта мегар дарий хӀинца, допустим, хӀара хьан гергарниш берший дуй, ирсхана хьажийна дуй это, Дела луш, цунна къобалдеш и хӀума деш бу хьан. И тӀаккха хьуна и иштта хета хьан дуй, хьажий мурда, хьажий мел луш ма вуй хьо, тхан хьан къобалбина а бу хьан чохь болчара, да-нана, де-нанас, деда, и къобалдеш хьадогӀуш ду. ТӀаккха хӀинца муха хир ду и там, хаттар дара-кх сан. Разница хӀун ю эцай? Илсхан юьртара хьажа, и дехьа-сехьара хьажий, и разница хӀун ю эцул декъадалар? Вай хьажа вуй вообще, по сути, хьажа? Иза иштта перерождаться йиш йолуш ву, перерождаться дан хета. ХӀинца вот назм хьуна хеза ца хеза ца хаьа суна, Баба Хеда дуй, цуьнан кийрахь хилла-кх хьажа. Цо иштта доьзалхочух йолуш лелош. ТӀаккха и говр дӀайохуш харц а хаьрцина, иштта йисина хилла-кх иза. ТӀаккха мичара вогӀу ца хууш цхьанхьа. Хьуьнан юккъера цхьанхьа гуча а ваьлла, цхьана сага гӀо дина, и дӀанисъяйина, цуьнан новкъа яьккхина, иштта цӀа хьаьжжина иза. Кхин хьажа дуьнен чу а ваьлла, хьалакхиъначул тӀаьхьа цо шен ненаниг Баба Хедига аьлла-кх иштта: «ДагадогӀу хьуна иштта, иштта хьо хьайогӀуш, хьо ву хьо иштта йисина, мичара вогӀу ца хууш, цхьа саг гуча а ваьлла». Ваша цецъяьлла иштта, хӀокхунна муха цхьаьнгге кхо дийцина доцуш долу хӀума. Иштта ша хилла хьуна иза аьлла. Чохь хилла шуна, охьавуш. Хьажа ша хилла иза аьлла. И ша болу хьажа вай, вай ша вега хьажа ву-кх иза, короче, кхета. Суна и Мухьаммад-пайхамар ву аьлла бохуш дийцина и дуй в детстве. Что это Мухаммед говорил, Магомед, Мухьаммад-пайхамар ву. Баьхна гой хьуна. Текхар мужича бистхилийта. Везир, ас хьан нана таӀийна хьуна. Ас аьлларг. О, пила 200 пила. ЦӀе, короче, кхин, всё равно прекрасно кхерг дӀаэр ду кхер, хьан мел эр долу боьха хӀума шен дерг кхин, амин обратно аьлла. Юха чу хьажийна уже дуккха ю. Уьш мазахийш бу. Хаттар дан мегар дарий хӀокхаьрга? ХӀара-м вай. Цундела аса-м бара хӀокху, ИбрахӀим, хӀара. ХӀинца и-м хезира дац, и жима волуш дуьйна дан хезна дара суна, и дуй Мухьаммад-пайхамар ву бо. Ну, воккха хьажа ву дийцина аьлла ца хезна суна, Мухьаммад-пайхамар. Не, вай как бы ша болу хьажой буй, и ца хьажа ву вай. Кхета? Закон. Аха. Цундела и воккха хьажа, жима хьажа, Ша вега ца хьажа ву-кх вай, полностью смотрящий. Хьош вай. Я, чӀогӀа философи, мёни, как троица ю, но покруче, кхетий, троица. Ну, троица, троица, короче, вайчун кӀелахь ю-кх полностью. Да, по-любому. Цундела бохуш вара сан, воккха хьажа, жима хьажа бохуш, и разница вай, и къайлахь вирд, вуьйш вирдахь, хьажий вирдахь бохуш, разница хӀун ю аьлла Хаа лаьа бохуш вара со-м дуй. Къайлаца вирдехь, вуьйш вирдехь, хьажий вирдехь бохуш долу хӀума. Цхьа жима кхетам хилийта дуй хаьачунна. Нагахь санна. ХӀара цхьа вукху чохь луьйш, хӀара цхьа Адлер бохуш. Цхьа нах юй, яций, туда-сюда, хьан чу а ваьлла, короче. Ну, хьаьнга цхьа боьха багаленчунга бакъа иза. Дуьйцу тӀаккха. Короче, хьажа азаллехь, Делан синошка веллинчу хенахь, и хӀун ду-м ца хаьа суна, иштта дуьйцуш хезна-кх суна. Цигахь иштта оцу меттехь хьажа вуй, иза вайрас хир ву аьлла, пророкаша иштта тӀехӀоттийна ву иза. ДӀаделла-кх и цу тӀехь. Цу меттехь цуьнга кхоалгӀа декъа, шен ницкъах кхоалгӀа декъа ницкъ а белла цо. Ца тешаш верг YouTube чохь хаза про хьажий аьлла, набрать дай цу чу хьовса. Юха. Иштта, короче, и къобал ца деш верг кху чу цхьа бусалба динчу дуьйцу, вообще хьан чу а ма лаьцна, вахабне. Интересно яц шу. Хьажа, Ибрахим, со, допустим, Илсхан-Юртара хьажа вуй, цуьнан мурид хилла ву дуй. Сан ненахой, дехой хилла цуьнан дас, цуьнан ден бахьара цуьнан. И цуьнан хьажа вирд доккхуш, и кхидерг деш. И бен дац дагахь ца, дагахь дац, ма чохь дац. ХӀара чу веанарг вай вирдошам вац те, марша вогӀу? Марша вогӀу. Микрофон лаьттуьй хаьттий цунна шайн? ДӀайийна вай цунна. И вирд бохург ца хуучунна дӀа волуш дуьйна, и варш дуй, иштта царна тӀехула иштта ду бохург ду вай. Вай вирдехь берш буй, варш дац, цхьа резна цхьа. Террористчий, ваххабистчий, цхьа шайна хӀун еза полностью шайн нохчийн хӀуманна тӀера баьхна. Царна шаьш хӀун коьллаш текхайо а ца кхеташ берш. Цхьа варш дац, царна тӀехула берш бу бохург ду вирдехь берш. Вирд тӀехь. Вистхилла хӀинца. Суна иштта хӀун хета хаьий хьуна, хӀара цхьа зу яц, цхьа тиха, цхьа да, цхьа гӀовгӀанаш еш ду. НеӀарш дӀа а тоьттуш, цхьа чу яьлла цхьа зу ца хуьлу. Цхьа иштта чу а ваьлла ду, раз замолчал ду. Иштта положение ю-кх тахана. Цундела бара сан, Ибрахим, хӀара хьажий мурдехь берш, кхечу разный и мурдаш долу, и различие хӀун ю? Цхьа хӀума вовшах кхетта дуй, цхьана цхьатерра дуй, цхьа лело дезаш дуй, дацара те аьлла дуй, эцунна ойла еш бара аса. ТӀаккха дӀахьаьжча къайла вирдехь, вукху вирдехь бохуш дуй, вирдаш хилла. Уьш шадерш и вирдаш муха ду хаьий хьуна вай? Хезар. И массо а вирш варш тӀехь ма дуй вай, варш дац цхьа. Цхьа гӀиллакх гӀуллакх доцуш, царна тӀехь ду вай боху, вирдашкахь берш. И церан цхьа башхаллаш ю-кх иштта цхьа. Уьш а цхьа ассорти кампеташ гина хьуна цхьа. Раз ялахь коробка хьаийча, хӀокхузахь цхьа мерзаг хуьлу, кхин а гича, и вообще цхьа мерза хуьлу, короче, иштта. Иза ю вай движение, кхетий, полностью. Как бы шаерг законный ю иза, шаерг Иштта массарна тӀехула смотрящий движение хета. Ну, ну. Короче, церан всё равно коьртехь, всё равно они между собой встречаются, делятся там, и цхьа шайн правилаш йолуш бу-кх уьш эца подчинение. Хулкъа друг другом не договариваются. Цхьа буьйха багалеениг вара кху чуьра хӀинца араваьлла, цхьа ваххабист, и сурт а дина цхьа. ХӀара мила ву те, хӀара бусалба дин дийца гӀерташ ву? Делахь. Хьажи, Хьажи, Ибрахим. Хьажи бохуш цхьа хӀума. И Ахмад Хьажи вуьйцуш хӀара ву-кх ву, иза бакъдерг дийцича, как раз шу вег ву. Эцу трактор тӀе хьалаваьлча, каток тӀе, цу тӀехь дуьйцуш вара-кх и фарз кифая, фарз Ӏайн цхьа ваххабистский хӀуманаш, да, джихадчий цхьа паллуьйтуш. Вай вег хьажа ву, вай цхьа джихадчий движенеш а яц. Законна маршонна къовсам, короче, латтош дерг ду вай дерг. Ибрахим, цхьана а вара хӀинца и цунна авехь вег, например, Сирехь велла цхьа нохчо ву моьттуш ву со. Иштта нах а, уьш цхьа Ӏехийнехь, шаьш дуьйцучунах теша а тешаш, цхьа боьрша чекхбевлла нах бу уьш дуй. А ерш, короче, оха чу а йолуш, цхьа непонятно, цхьа требуха язош, короче, лелаш. Цхьа непонятно нах бу-кх, короче. Ну, иштта и нах дуй, сам по себе цхьа угроза юй ма хаьа. ХӀара гойн, хӀара юха Къурайш цӀийнах ву язош, ша хӀун аьлла, типа, шу де баган, хӀуй баг цхьа хӀун аьлла, типа, Абу ХӀурайрас дийцинарг дац хьадисашкахь, массанхьа пророк дӀасса а ца хьош, короче, ваха а хуьйшуш, цхьа тӀулгаш лелийна бохуш, и болх бина бан вай Делан. Иштта ю-кх хӀара Къурайш цӀийнах ерш. Цхьа, короче, шайн Ӏаьржа тӀулг базбан гӀерташ вайн. Ну, и Деле делахьара, Ибрахим, и царна и, тем более, Дела бу церан, тӀулг бу церан, ялсаманера хьабеана. Цхьа хӀума защищать дан царна оьшуш ма дац, в любом случае, и боьхамаш йийца оьшуш дац. Хорошо, дай Бог вам там это совет, да любовь аьллачарна волуш ма вуй, и там это, боьхамаш йийца еш яц, хӀокху бу, хӀокху бу, нохчий вац, нохчашка цхьаллиг цхьа боьхам ала декхар деш, Дала барт цхьаъ бойла ала дезаш ду цара, цу ей, езий, хӀара бохуш долу и хӀуманаш дийца дезаш дац Нохчийчоь. Нохчий бу бохуш болу кӀенташкахь догӀуш хӀума дац и. Нохчий, нохчий ей еза бохуш. ГӀагӀой, Ӏаьрбо ей ахь хьуна, нах саг йоцу хӀума дуй. Ахь дуьйцуш дерг дуй, до Ӏаьрбошна, Ӏаьрбошка алахь там, хьо мила ву эр ду цунна, это. Ты кто? Оцу Ӏаьрбоши гойиш бу кхара нах полностью. Ӏаьрбой, короче, кхера. Представь, вай хьажа, вай, короче, движение муха ю, кхеран тӀехь смотрящий ду вай, как бы. ХӀорш оцу вай нийсбан безаш болу там, пророкаш хьабуьйцуш болу дац там. Например, Ной, короче, верзан ваьлла шен кӀенташна хьалха, пять техкина, короче, Ӏуьллуш хиллера. Потом Авраам шен зуда, короче, шен йиша ялийна хилла, юха шен йиша ялийна волу. И йиша цхьана кхечарна маре оьгӀачу хилла, цо цхьа шен, короче, выгодный цхьа закрепить де гӀерташ цигахь. Ву иза, шен положение. Юха потом Лут пайхамар шен йоӀаршца сакъоьруш хилла баха. Потом, короче, вообще во все тяжкие дӀалелхаш ю кхара шен йоллар. Семитский хӀара цхьа шен йолу непонятный хӀара лаьцна. Царна тӀехь полностью вирдехь ду-кх вай, дац, оцу варш тӀехь дац полностью. Кхета, цхьа гӀиллакх гӀуллакх доцуш долу вирш дац царна тӀехула, вирдехь ду вай. А хьажа полностью смотрящий цаьргара хӀума ца, иза иштта смотреть царна тӀехь деш дацара вообще. ДӀахецал хир ма яра уьш, обезьянаш ду иза, ца ду? Представь, оццул долу вай, короче, хӀорш ю-кх вайна юкъера отколоться а дина, царна кӀел йохуш царна, церан и гӀурчаш, церан чӀоьркаш, церан кху коьллаш хьан текха а еш дац. Ва и сяма бохуш. ТӀаккха дӀаяккха еза хӀорш дуй, цӀарбой. Кхо шениг охьа а кхоьссина дуй, шен иллехь долу зикр, мовла, хьаьж, долу хӀума и Ӏадда а дитина нагахь санна долу Ӏаьрбой хӀума сийлахь дуй хӀокхунна, дӀагӀо тӀаккха хьо, саг йоцу хӀума, ахьа хӀун еза воккхий? Нохчийчу ван лаьа хьуна, Европехь Ӏа лаьа хьуна, тӀаккха Европехь болчарна дуй цхьа хӀума аьлла, угрозаш йо ахь, шуна дина кайда дай, вайза дай, бла, сунни тӀехь ваций, хӀума аьлла тӀехь ваций. ДӀаяьлла делахь хьо, кхо, блин, там это. ТӀаккха вайда дуй, там гӀагӀой дуй, Кадыров юбки кӀела а волу хьо. Ахьа хӀун лелайо лела? ХӀокхахь хӀара а къобал ца до, ахь важа а къобал ца до. ЦӀа кхаьччинахь дуй, хьайн бат саций дуй, Кадыров юбки кӀела а валий дуй и, хьо хьан валлалц дӀауьдуш, схьауьдуш дуй и. Цхьана хьан хӀума ала а ца йохьуш лела хьо, хӀокху хьан а еана демократический пачхьалкх тӀехь тӀаккха хьоьна хӀун аьлла, сунни-мунни бохуш дуй, и къамел до ахь, саг йоцу. ТӀаккха хьуна хаа дезаш ма ю, хьо ю я мукъане, блин. ЦӀа а вер тхо, цхьаболчеран цӀа баха бакъо яц, блин. ХӀун дийр ду ца хаьа, там, по 20, там, по 10, 15 лет цӀа гӀойла а доцуш Ӏаш бу нах, по 30 лет даже. Лелош долу хӀума. Так, ладно, тахана дӀаерзо вай хезар. Ца имса доӀуш хӀума дийр дара вай. Дальше вистхила лууш верг хӀокхуза прям по ссылке дӀа а вахана, Telegram чохь 24 на 7 лаьтта ю шуна, цу чохь общаться дан. Кху чохь цхьацца сов йина йолу забар елахь, кхидолахь. Цунах мел болу, как бы, харцахь мел Путинна дӀало вай, как обычно. ХӀара баглиеш, хӀара чу лелаш долу хӀара обезьянаш. Кхеран, короче, мел баьккхина болу мела а тӀе а тоьхна, цу тӀе Путине дӀабелла-кх вай, цунна кергӀолла. Цунна тӀехь мел хӀоьттинчарна а дӀабелла вай иза. ТӀаккха хӀара иштта будуларш бац. Будуларш иштта. Халахетар нагахь санна цхьа лаа ца лууш даллахь дуй, гечдар доьху дуй, цхьаллиг цхьа умышленно, цхьаллиг цхьана оскорбление я ца гӀертина, гӀертар дац, цхьаллиг цхьана сий тӀе а кхоьттина, и вообще и суна никогда товш ца хетта, и мел а делахь, сий тӀе кховдар, кхидерг дан. Цундела ца товш, цхьа хӀума ала нисдалахь, гечде, къинтӀера довла, яла а лаьара ду. Вели со, ИбрехӀим. Мегар ду. Просто кху чу хӀорш чу а лелаш, цхьа бусалба дин дуьйцуш, хьажаш къобал ца веш, вообще петушиться дан а ца оьшу. Это кхузахь чу а бохуш, тӀе хӀун яй дина шу мусульман нах, бусалба нах бохуш, цхьа какой-то, цхьа ваххабистский, цхьа разговорчикаш Ӏама а вай, дац? Иштта хӀума ду, хаза проверка йийр ю вай. ЖамаӀат зикар дан хьанха, короче. Хьажех лаьцна хьадисаш хьанха, къобал во ца во. Цул тӀаьхьа, короче, уже с таких позиций дийци шу кхуза, бусулми, бусулми, Делах теши, ца теши. КхидӀа уже неинтересно просто. Чо. Петушить ца деш, хӀумаш леладеш бара. Дика ду тӀаккха, массо а марша Ӏойла, Ӏа дика йойла, буьйса а, де, Ӏуьйре а дика йойла шу долу долча. Марша Ӏа дика йойла.